Саргыланнын саргыгыт, туругурдун туруккут, бары үөрэ-көтө уһуктабыт. Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания саҥа күн биэриитин саҕалыыр. Оннуттан бу чааска эһиги кытта бииргэ буолуом, ыытааччы мин Саргылана Горохова. Бүгүн кулун тутар үһүс күнэ, кулун тутар үһүс күнэ аан дойдуга суруйааччылар күннэринэн ааҕыллар эбит. Онон бу айар талааннаах суруйааччыларбытын идэлээх бырааһынньыккытынан итиитик истинник эҕэрдэлээтэхпит буолуохтун. Оттон нэдиэлэ күнэ бээтинсэ, дьэ өрөбүллэрбит тиигинээн кэлэн эрэллэр. Номнуо оттон кэлэр нэдиэлэҕэ кэрэ аҥардарбыт бырааһынньыктара тобу буолаары турар. Онон онон сиэттэрэн эрдэттэн эҕэрдэлээтэҕим буолуохтун. Оттон халлааммыт туруга сылыйан, дьэ бүгүн республикабытыгар хайдах халлааммыт туругун билиэххэ. Халлаан көрдөрөр киин иһитиннэрэр спонсора Уруу ювелирнай компания буолар. Үгүс үтүөнү өмүрү тартан аҕалар Уруу ювелирнай компания. Саха сирин күнү-дьыл кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн киин улуустарга хассыарда тёрдун 3 градус тымныы, күнүһүн сүрбэ хэттэ. Илин эҥэр тёрдун түөт, күнүһүн сүрбэ 9 градус тымныы. Соҕуруу улуустарга хүрбэ 2 градус тымныы буолуоҕа, күнүһүн 13. Бүлүү бөлөх улуустарга 32, күнүһүн 16 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытыгар хүрбэ 9 градус, күнүһүн сүрбэ 6 градус буолар диэбиттэр. Арҕаа улуустарга 16, күнүһүн 9, Халыма Индигир улуустарга төрдун 1, күнүһүн 30 градус тымныы. Дьааҥыга төрдун 6, күнүһүн 36, хотугу арҕаа улуустарга хүрбэ 6, оннуттан күнүһүн сүрбэ 3 градус тымныы буолар. Дьокуускай куораптыыр харсыарда 6 чааска 39 градус тымныы, салгын баттааһына 700 514 миллиметрга тэннэспит. Күн устата куораппытыгар тыала суох, күнүһүн сүрбэ 3, сүрбэ 5 градус буолуо диэн суруйаллар. Оттон бүгүҥҥү күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр спонсора Уруу ювелирнай компания. Сааскы бырааһынньыгынан эҕэрдэлээн туран барыгытыгар Хүрбэ биоһун үстэн алтон бырыһыаҥҥа тиийэ чэпчэтии биллэрэ турар. Онон ыксаан тиэтэйин чугас дьоҥҥутугар бэлэхтэ унаргытын умнуман. Халгыаттан өрөспүүбүлүкэбит сүрүн холуннарын истэргэ тиэтэйиэххэ. Үтүө сырдынан эфири Саха сирин информационный биэрии салгыыр. Бу сылга дойду бырабыыталыстыбата сөмөлүөтү оҥорууга 5 миллиардтан тахса үбү тыырыаҕа. Докумуоҥҥа премьер-министр Михаил Мишустин илии баттаата. Ону сэргэ суолталаах дьаһалга инники 14 сылга бу салаа өйөбүлүн барыла киирдэ. Онно сурулларынан үбүлээһин 376 миллиардтан тахса буолуон сөп. Дойдуга сөмөлүөтү оҥорор таҥар үлэ тэтимирдэҕинэ Саха сиригэр Боин маркалаах сөмөлүөттэри МС сүрбэ биир уонна саҥардыллыбыт Сухой Суперджет көтөр аалга солбуйуохтара. Оттон улуустарга Байкал, Ладога диэн олохтоох сөмөлүөттэри көтүтэр буолуохтара. Сааскы кус быраабылата уларыйда. Мантан ыла регионнааҕы ураты быраабыла булгуччу федеральнай сокуону кытта дьүөрэлэһэр буолуоҕа. Ол эбэтэр урукку курдук хааска булт болдьоҕо эрдэ бэриллибэт буолуоҕа. Ол оннугар куһу кытта биир болдьоххо киирэн биэриэ. Ону сэргэ дьиэ куһун туһанан бултуур болдьох күнэ-дьыла республика үрдүнэн биир буолуоҕа. Итиэннэ биир куска хастыы даҕаны буолбакка, иккилии киһи сылдьара көҥүллэниэ. Онник билигин тугу араарарбыт кыайан хатаммат буолла хаҥа уларыйыыны. Нуччалыы непрерывный срок буолар, 10 күн. Ол иһин ти холобура биһиэхэ бу холобура хүннэн хотуларбытыгар хоччото суох буолла. Холобура били хаас улахан туга миграцията эрдэ кэлэн баран хаалар. Бу хааска бултааһыны уонна куска атыыр куска бултааһыны тэҥнээн биир биир срок 10 күн иһигэр буолан биир. Саха сиригэр бу ыйтан бэйдиэ сылдьар ыты тутар рейдэни элбэтиэхтэрэ. Ону тэҥэ ыттарын босхо ыытан күүлэйдэтэр хаһаайыттары ыстырааптыахтара. Үүммүт сылга номнуо 93 ыт хаһаайына ирдэбили тутуспакка ыстырааптанна диэн ветеринария департаменын салайааччы Петр Петров иһитиннэрдэ. Ыты тутар рейдаҕа ветеринария департамена, олохтоох дьаһалта, уокурук уонна полиция үлэһиттэрэ кыттыһыахтара. Жокускайдағы медицинскэй колледжка үөрэхтэрин бүтэрээччилэргэ үлэ миэстэтин тыырдылар. Биэһинтэн 500-тэн тахса үөрэнээччи бу сылга ханна үлэлии баралларын быһаарыннылар. Республика араас улуустарыттан, балыыһаларыттан уонна киин куораттан 28 медицина тэрилтэтэ специалистэрэ колледжка тиийэн оҕолору таллылар. Маннык тэрээһин сылга иккитэ ыытыллар, барыллаан талыы, ол кэннэ түмүктээһин. Колледжы бүтэрбит выпускниктар 93 бырыһыаннара үлэлэрин миэстэтин буллулар. Ким куоракка, ким хоту да улуустарга үлэлии барар баҕалаахтар. Уопсайа үөрэххэ 8 медик идэтигэр үөрэтэллэр, фельдшер, медсестра, тиис бырааһа уонна да атыттарга. Сылын аайы биһи кыттабыт, распределение бэһэт, потому что быйыл сентябрьга саҥа онкологический центр киирэр үлэҕэ. Онно биһиэхэ сүрдээх элбэх специалист наада. Ону билиҥҥи туругунан, та билигин да буола турар, ону билиҥҥи туругунан мин 30-ча уже специалиһы бэйэбэр ыллым. Онон өссө билигин даҕаны дальше ыла туруохпут. Уонна биһиэхэ целевой үөрэтэбит, биһиги өссө сылын аайы. Ону целевойунан быйыл биһиэхэ 16 киһи кэлэр. Горнай улууһугар 2021 сыл сайыныгар уот кураан сатыылаан ойуур баһаара тэнийэн, олус улахан хоромньу тахсыбыта. Улуус үрдүнэн барыта 1,5 мөлүйүөн гектар күөх сирэм күл көмөргө кубулуйбута. Маныаха Горнайдааҕы ойуур хаһаайыстыбатын салаата Бэс Күөл, Күөрэлээх, Өрт уонна Маҕарас бөһүөлэктэриттэн чугастыы киһи, техника дэбигис тиийэр сиригэр лесопатологическай үлэни ааспыт сылтан саҕалаабыттара. Бу түмүгэр тыһыынчаттан тахса гаалаах умайбыт ойууртан улуус олохтоохторо босхо уокка оттор маһы кэрдиэхтэрин сөп. Һин биир ол босхо лес билиэти тугунан заявлениеннан һин биир манна кэлэн заявление суруйан һин биир лес билиэт ылаллар, кынан баран босхо буолар. Чааһынай дьоннор маһынан оттуллар бол дьиэлээх буоллахтарына ылаллар. Или гаражтара, баанньыктара босхо, например, дьиэтин оттор буоллаҕына 30 куугулар, оттон гаражтаах буоллаҕына эбии эмиэ 30 куугулар. Уопсай 60 буолар. Үүммүт күн ситиһиилээх буолун, көрсүөххэ диэри. Тылы ылабыт, оннотон коллегаларбар махтал. Атын күндү көрөөччүлэрбит, биһиги буоларын курдук быһа эпииргэ үлэлиибит, онон оттон WhatsApp нөҥүө бэйэҕит нэһилиэккит үтүө холуннарын, ураты кэпсээннэргин биһиэхэ ыытыаххытын сөп, оннотон биһиги төһө кыалларынан манна ааҕан иһитиннэриэхпит. Оннотон дьэ халхыы халлааммыт туругун дьэ тускул билгэтиттэн истэргэ тиэтэйиэххэ. Үтүө сарсыарданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастаан туран Дьөһөгөй Айыы сылынан уонна саханы саха оҥостон күн Дьөһөгөй Айыы ыйынан эҕэрдэ буоллун. 2023 сыл күн активнаһа, күн эстиилэрэ муҥутаан улаатан тураллар. Онон бу кураан кэм саамай оройо. Ол иһин быйыл айылҕаҕа улахан охсуулаах сыл кэллэ. Маннык уот кураан 2015 сыл сайыныгар бэлиэтэммитэ. Ону айылҕаны кэтээн көрөр дьон өйдүүллэрэ буолуо. Онон быйыл тохсунньуга, олунньуга улаханнык тымныйыыта, сайын бэс, от ыйдарыгар улахан курааннар туруохтара. Өтөрүнэн буолбатах куйаас рекордара бэлиэтэниэҕэ. Улахан этиҥнээх ардахтар, ойуур баһаардара туруохтара. Саас муус устартан эрдэлээн сылыйан, хаарын уутун көтүтэн кэбиһиэ. Ыам ыйыгар хатааһын буолара күүһүллэр. Сааскы халаан уута өрүстэргэ этэҥҥэ ааҕыа дии саныыбын. 2024 сылтан айылҕаҕа да, олохпут да көнөн барар суолугар үктэниэхпит диэн. 2024 сылтан айылҕа да, олохпут да көнөн барар суолугар үктэниэхпит диэн эрэллээхпин. Билигин кулун тутар 4 күнтэн кулун тутар 9 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, киин улуустарга, киин улуустарга дьэ бу субуотары түүҥҥү өттүгэр 30-29 градус буолар, күнүһүн 17-14 градус. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 26-27, күнүһүн 12-16 градус тымныы буолар. Бүлүү эҥэр улуустарга манна балайда ылыйда. Ол курдук, субуота бу күн түүнүн 13-14 градус, күнүһүн 11-12 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 25-29, күнүһүн 20-19 градус тымныы буолар. Аны соҕуруулар хаал улуустарга. Соҕуруулар хаал улуустарга манан олох лаппа сылыйда. Ол курдук субуота бу күннэргэ түүҥҥү өттүгэр 4-12, күнүһүн 2-3 градуска тиийэ тымныйар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүнүн 20-26, 15-11 градус тымныы буолар. Өймөкөөҥҥө манна билигин пока тымныы, ол курдук субуота бу күн түүнүн 4 35, күнүн 31, 25 градус тымныы. Онтон кэлэр средаҕа сиппиэргэ түүҥҥэ 35, 34, күнүн 25, 22 градус тымныы буолар. Дьааҥы эрэ улуустарга. Дьааҥы эмиэ даҕаны манна балайда тымныы. Ол курдук субуота өрөбүл күн 45, 38 градус тымныы, күнүн 24, 22, түүнүн сэрэдэ чэппиэр күн 41, 43, күнүһүн 26, 25 градус тымныы буолар. Аны Халыма иннигэр улуустарга быйыл эмиэ улаханнык тымныйа турар, билигин да тымныы түүҥҥэ өттүгэр. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүнүн 45 градус тымныы буолар, күнүһүн 23 18 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ 39-37, күнүһүн 20, 21 градус тымныы буолар. Аны Арктика улуустарыгар. Арктика улуустарыгар маннаттан биллэ оҕус сылаас, ол курдук субуота өрөбүл күн түүнүн 28-26 градус, күнүһүн 27-23, онтон сэрэдэ уонна чэппиэр күн түүнүн 30-34, оттон күнүһүн 31-30 градус тымныы буолар. Дьэ уонна күммүтүгэр эстиилэрбит эмиэ симми салханан бара тураллар. Ол курдук, кулун тутар түөрт күнүттэн тоҕус күннэригэр дылы манна үрдээх куһаҕан күннэр бааллар. Ол курдук бу бэһис чыыһылаҕа алтыс, сэттис, ити баскыһыанньа, понедельникка, вторникка манна түөрт баллаах эстиилэр буолаллар. Онон бука диэҥин бу күннэргэ сэрэнэн сылдьын диэн, эмкитин чугас тутун диэн, ыраах бараман диэн айаннааччылар, мансыалаах дьоннор сэрэхтээх буолун. Сайдам саналаах сахам дьоно, саханы саха оҥорон сандаарыппыт, киһини киһи оҥорон килэппит, алтан сэргэнэн анньааччы, аал уоту матааччы, күн дьөһөгөй тойон бэттэх көрөн мичик гын, тускуу. Айыыккыт суола арылыннын, иэйиэхсиккит суола тэлиннин, аҕыс айыыттаргыт аргыстастыннар, сэттэ иэйиэхситтэргит эҥэрдэстиннэр, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Тускулга махталбын тиэрдэбин, оннотон күндү көрөөччүлэрбит, бу эпиир биһиэхэ эмиэттэн биир хүрдээх интириэһинэй буолан ааһы диэммин эрэннэрэбин. Оннотон араас сэргэх сюжеттар бар буолуохтара, онун тэҥэттэн биһиэхэ бу норуот маастарын күнүн көрсө ыалдьыттыы кэлиэҕэ Симэх норуот искусствотын уонна уус-уран оҥоһуктар национальнай киинин дириэктэрэ Яна Викторовна онтон кэлэн бэйэлэрэ хайдах тэрээһин бараары турарын сиһилии кэпсиэхтэрэ. Онун тэҥэттэн муус устар ыччат бэстибээлэ буолаары турарын бары бэккэ диэн билэҕит. Онон кыайыылаахтар кэлэннэр эмиэ былырыын хайдах кэлэн кыттыбыттарын эмиэ кэпсиэхтэрэ. Атын күндү көрөөччүлэрбит киһи утуйан турда тураат үгүстэр дьэ сулустарбыт бүгүн тугу түстүүллэр эбитий диэн сэҥээрэр буолуохтааххыт. Онон салҕыы сулустарбыт бүгүн тугу түстүүллэрин истиэххэ. Хой, саҕаламмыт күн уустуктардаах буолуон сөп. Докумуоннары кытта үлэҕэ болҕомтолоох буоларыҥ ирдэнэр. Ханнык баҕар эппиэтинэстээх дьыалаҕа сэрэхтээхтик сыһыаннас. Оҕус, атын дьон кыайбатын ньоҕой майгыгынан чэпчэкитик кыайыаххын сөп. Күн иккис аҥаарыгар ис дууһаттан сынньаныаххын баҕарыаҥ. Чугас дьоҥҥун кытта бииргэ тыаҕа, куорат таһыгар баран кэлиэххитин сөп. Игирэлэр, саҥа идиэйэлэри олоххо киллэрэргэ табыгастаах кэм кэлбит. Айар кутуҥ арыллан, туох эрэ саҥаны айан таһаарыаххын баҕараҕын. Күн иккис аҥаарыгар дьыала-куолу сыһыаннаһыыларыгар болҕомтолоох буол. Араак, үлэҕэ үгүс ситиһии күүтэр. Атын дьон саҥатын истэ сатаама. Өйдөө, эн бэйэҥ олоҕуҥ бэйэҥ илиигэр. Хахай, араас тирээн турар кыһалҕалары быһаарарга дьулуһар санаа киириэҕэ. Барытын биир күн иһигэр үмүрүтэ сатаама, кыра-кыралаан быһаардаххына ордук буолуоҕа. Кыыс, харчыны хамсатарга ыксаама, түөкүттэр угаайыларыгар киирэн биэриэххин сөп. Билбэт киһиҥ минньигэс тылыгар тута итэҕэйимэ. Ыйааһын. Киһи үөйбэтэх өттүттэн кэлэр түгэннэр ис туруккун биллэ алдьатыахтарын сөп. Ханнык да түгэҥҥэ бэйэҕин туттуна үөрэн, төһө да кыыһырбытыҥ иһин, дьоҥҥо көрдөрө сатаама. Скорпион. Элбэх дьон тоҕуоруһар сиригэр сылдьыбат ордук. Күүһүҥ-уоҕуҥ баранан түргэнник сылайыаххын сөп. Сынньалаҥҥын чуумпуга, дьиэҕэр атаар. Охчут. Барыга бары наһаа чэпчэкитик сыһыаннаһар буолбуккун. Бу кутталлаах. Арыый оттомуран, үрүҥүн-харатын арааран, дьоһуннаахтык сыһыаннастаххына, кэлэр нэдиэлэ остуол ньуурун курдук көнөтүк ааһыаҕа. Чубуку, биир сиргэ олоруоххун баҕарбаккын, куруук үлэ үөһүгэр сүүрэ-көтө сылдьар дьону көрө-көрө ымсыыраҕын. Маннык түгэҥҥэ үлэни уларытар сыыһа суол, ол оннугар хамсаныылаах эбии дьарык көрдөнүөххүн сөп. Күрүлгэн, күн саҕаланыытыгар төбөҕөр кэлэр идиэйэлэри өйдөөн хаал, эбэтэр сурунан ис. Бу идиэйэлэр кэскиллээх дьыаланы төрүттүөхтэрэ. Балыктар, сарсыардаттан үлэҕэ элбэх сыал-сорук туруоҕа. Идэтийбит уопуттаах киһи быһыытынан бэриллэр үлэни чэпчэкитик толоруоҥ. Маҕаһыыҥҥа сылдьан туһалаах малы-салы ыларга уолдьаспыт, харчыгын солуута суох бараама, тугу ыларгын эрдэттэн толкуйдаа. Дьоттон сулустарбыт кэпсииллэрин, тугу түстүүллэрин тускутугар туһаныаххыт диэн бигэ эрэллээхпин. Халҕыы тэттик холунарбытыгар киириэххэ. Уус Алдан Бороҕонугар Олоҥхо дьиэтигэр алгыс этэ турар кэмнэригэр ураты көстүү буолбутуттан көрөрбүт курдук өҥөс гынан көрдөххүнэ кыыс мөссүөнэ тахсыбыт дьэ сэдэх көстүү буолбут. Харсарда утуйан турда тураат дьэ үгүстэргит хэрээткэ чэбдигирээри хэрээткэ оҥорор буолуохтааххыт. Онон киһи эрэ хэрээткэ оҥорбот бу баҕа буоллаҕына хассарда утуйан тураат микроскобунан маннык чугаһатан көрөннөр кини эмиэ күнү көрсөрүгэр һэргэхсийэр, чэбдигирэр эбит. Айылҕа күн бүгүҥҥээҥҥэ диэри оттон дьону һэргэни сөхтөрөр. Хайко куоракка кустукка майгынныыр курдук дьикти көстүүнү дьон сэргэ көрөннөр араас социальнай ситимнэргэ тарҕаппыттарыттан көрөр курдук дьэ киһи көрдөҕүнэ кустук кустукка майгыннатыах курдук эмиэ даҕаны олус ураты дьикти көстүү эмиэ да былыт курдук. Онтон дьон харчыны кыра харчынан манньыата харчынан дьон туһаҕа таһарар эбит. Субу курдук харчы манньыны ылан бэһилэх оҥороллор эбит. Оттон көрөргө удургу курдук даҕаны мин көрдөхпүнэ оҥороору гыннаххына оттон ыарахаттардааҕа буолуо. Сәни курдук тэттик солунарбыт инэн түмүктэнэллэр, салгыы сюжеттарбытыгар киириэххэ. Оскуола үөрэнээччилэрэ нуучча классикатын сыанаҕа онньоон дьэ соһуттулар. Алампа аатынан Ытык Күөл орто оскуолатын иһинэн үлэлиир Маска театральнай куруһуок оҕолорго дьэ бу Ойуунускай аатынан театр сценатыгар Денис Фанвизин Недоросль айымньытын туруоран дьон сэргэ махтабылын ыллылар халҕыы ону көрүөххэ. Оонньуу саҕаланыа аҕыйах мүнүүтэ иннинэ. Саала иһэ оҕо аймаҕынан сыыйа-баайа туолан иһэр көстүүтэ быыс кэннигэр ураты долгуйууну үөскэтэр. Тыйаатыр уораҕайа, атын тыыннаах салгыннаах сыана, уот-күөс, салайааччы итэҕэлэ, төрөппүт эрэлэ, оҕо долгуйара барыта биир кэмҥэ түмүллэн, саҥа үөскүүр, айымньы тиллэр, субу барыта илэ көстөн кэлэр үтүө түгэнэ үөскүүр. Баланнан кулахаҥҥа тахсар икпин, ити кыракый тохторго дьэрдим. Например, Саҥа дьылга тоҕойун представление кыттаатын кыттар этим оннук. Митрофан диэн топ буолаайы. Тох хаччылаах киһи оҕото атаах буолар. Аны мин кистээбэккэ эттэххинэ кырдык эмиэ атаах буоллаҕым диэн. Аны мин комедия буолатта миин улахан оҕус киһини тала сатаабыттара. Аны мин Хайаатым, үчүгэй баайдык оонньоон эрэбин. Аны маннык долгуйа турабын диэххэ. Долгуйуу ааһа илигинэ музыка холбонор, оонньуу саҕаланар. Отсюда, до чего я дожила своим притворством? Какого сына внука, единому сговору, каков кафтан штришка жить изволил? Баайга-дуолга дураһыйааччы, бардам майгы хотун хаан Простакова. Ап-атаах, сүрэҕэ суох, туохха да дук буолбат үөрэх иҥмэт киһитэ Митрофанушка, нап-нарын, көрсүө-сэмэй, ыраас өйдөөх-санаалаах Софья уобарастарынан уон ахсыс үйэҕэ тарҕаммыт көстүү, сиэр-майгы дьүһүйүллэр. Кэрэхсэбиллээҕэ диэн бу оҕолор бары биир онус А класс үөрэнээччилэрэ. София майгыта миэхэ бассар диһаныыбын. Бэйэтэ маннык сымнаҕас бай майгылаах. Ол иһин миэхэ бассар. Итинник спектакльга кыттар наһаа үчүгэй эбит. Киһи бэйэтин арыйар. Аан бастаан кыбыстар этим, бартын сыанаттан кыбыстар этим. Антон билигин бу сыанаҕа айах мүтүннэн даххаары туран, хадара долгутуум хүтэр курдук. Вот. Онна Бэбэр уверенный буоллум. Оскуола саҥа сүүрээнэ Маска театральнай куруһуок салайааччыта Светлана Ачирова бу кылааһы иллээхтэрин, эйэлээхтэрин, барыга бары көхтөөхтөрүн көрөн, хараҕын далыгар киллэрэн талбыт. Кылаас салайааччыта Мария Анастасовна төрөппүттэр бары саба түһэн кыһаллан, таҥас-сап тигэн булан, төһө эмэ буспут-хаппыт бэлэмнэммит үлэлэрин түмүгүн улахан сыанаҕа таһаардылар. Биир тоҕону бурдук хаалларахпын баҕарбаппын. Бары Бары биир тэгиллэр талааннара да оннук. Бу бу ылыныылара да оннук. Төрөппүттэргэ наһаа Бу оҕолоругар таҥас-сап тоҕо тиккиэн. Бары үрдээ үчүгэй таҥастаахтар, аптаахтар. Биһиги буллаана бу Вона Гаврил Григорьевичка наһаа махтанабын. Матрена Николаевна кини күн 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 ийэтин күн ийэтин мин дьүөгэм ити буолла саастаах дьүөгэм. Ол иһин буолла кини бу театры олох туран биэрдэ, декорацияны туран биэрдэ, костюмеры таах хаама сылдьабыт диэбит курдук. Ол иһин буолла Гаврил Григорьевичка, Валентина Федосьевна, Иван Ивановичка бары үлэһиттерге махталым олох муҥур буолла диэһэ. Режиссер Светлана Иннокентьевна өйүгэр-хараҕар аны саха классик суруйааччытын айымньыта көстөр. Ол аата сотору эмиэ манна сонун көстүү сүрэхтэниэҕэ. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саҥа күн, Таатта. Чахчы үчүгэй интэриэһинэй үлэ турбут, оннуттан маны оскуола оҕолоро кыра эрдэхтэриттэн театр кэрэ эйгэтигэр убаналлара сүрдээх хайҕаллаах дьыала диэн бэлиэтиэм этэ. Онтон төрүт ас доруобуйа төрдө буоларын бары бэккэ диэн билэбит. Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания икки сезонун тахсар төрүт ас туһатын сырдатар күн дэлэйэ биэриитин Эдьигээҥҥэ баран уһулулар салгыы көрөххө. 602 километр балтараа чаас сөмөлүөтүнэн айаннаан Эдьигээн улууһугар биһиги умнуллубут төрүт астары ытык кырдьаҕастартан билэ-көрө диэн ааттаан анаан тиийдибит. Бу күндэлэйэ биэрии бастакы командировката. Биһиттэн муоннара элбэҕи билэн, биһи эн билэргин билбэппит. Телевизорга уһуллубут, хайаан даҕаны уол-иис хаалар, хаһан эрэ ороон таһаарыахтара. Уонна дьонно көрүөхтэ Евдокия Ивановна маннык эппит эбит диэттэр. Ордук, онон эн күндү киһи буолаҕын. Сырыыбыт сүрүн дьоруойа 90 саастаах Евдокия Константинова балыктан оҥоһуллар сыма уонна лыба туһунан астары ирэ-хоро кэпсээтэ. Балыгынан аһан улааппыт ытык кырдьаҕас өйө-санаата чэбдигэ, туруга сэргэҕэ сөхтөрдө. Инем чурапчылары ойдон быстан кэлбитин барыларын сыманнан, сыма миининэн, аргыс миининэн эмтээн Онон туруортаабыта элбэх киһини. Уомултан кэтилиэт балык сыалааҕа, амтаннааҕа күндүтэ эдьигээннэр остуолларыгар. Бу дойдуга үүнэр оту-маһы өбүгэлэриттэн билэн оҕолоругар билиитин салгыыр Августина Жиркова чэй арааһын амтаннааҕын амсатан көрүстэ. Маннык төрүт аспын аһыыбыт биһиги. Алаадьыгытыгар эһи өссө искэх кутаҕаппыһалаах дии. Рябушкам искэҕэ. Ды витамин. Самый киһиэхэ наадалаах элбэх. Эмтээх алаадьыбыт Эмтээх алаадьыбыт. Онтон 580 үөрэнээччилээх Эдьигээн орто оскуолатын оҕолоро эмтээх оттору хомуйаллар, төрүт аһы сөргүтэллэр. Ол үлэни көрдөрөр остуолу бу көрөҕүт. Рыба для нас, жителей Жиганска, является основным промыслом и продуктом питания. Рыбачить Жиганский можно круглый год. На кружке мы учимся освоить навыки наших предков, то есть рыболовство, правильное питание и ЗОЖ. Улуус кииниттэн 60 километр Кыстатыамҥа айан. Саҥа таас оскуола асчыта Татьяна Ермолаева биһиэхэ таба төбөтүн астаата. Табаттан төбөтүн минэ хаамай иҥэмтиэ саамай минньигэһэ бу төбөтүгэр баар. Үйэбитигэр бастакыбытын таба мэйиитин силиитин амсайан көрдүбүт. Хоту ас амтанын айахпытыгар биллибит. Астык аһы аһаан олорор дьон эбиккит. Бу аһы эһи бэйэҕит эрэ хатан астыргыт буолуо көрдөххө астыргы судургу курдук эрээри мин холобура дойду киһитэ маннык аһатан астаабаппын буолуо дии. Онон эһинаар бу аскытын илдьэ сылдьын, оҕолоргутугар кэпсээҥ, оҕолоргутугар сырдатыҥ. Аҕа уонна аҕыс саастаах Наталья Хлопкова сиэннээн Дималын күндүөпкэ ыыһаан амсаттылар. Ытык киһи билигин да балыктыыбын диэн соһутта. Эн былыр-былыргыттан маннык астыыгын. Астаан отто бу кэнники үөдүйбүтэ биэһэн биэһэн алтыгыныган ыллардаах. Доча аскытын түргэнник остуолкын тартаннар. Кэлэрбитин кэтэһэн эбээ киһи балыктаах бөрүөгүн бэрэскитин тардыбытынан тоһуйда. Кини сылаас сыһыаныгар сиэн курдук саанан аны сайын балыктыы кэлээр диэн ыҥырылынным. Ылааҕыланнаҕына куруук билинженциялабыт маннык разрешение диэн. Лицензиялаах балыксыккын. Аха, тугуларбытын, тугуларбыт балыктарбыт буһурулла сылдьаллар туохха Докумуонум барда бар. Быйыл туурчах уох быһыылаах. Онтон атыттар бары бааллар. Бу бэйэҥ астыгын да барытын? Бэйэм. Наһаа минньигэстик астыыр эбиккин олох. Эдэр дьон төрүт аһа умнубаттара үөртэ. Сайыына Матаркина уомул балыктан буорса астаата. Хотугулуу чипсы. Эбэҥкилэр биир хиттэн биир хиргэ көһө дьоно олорор буоланнар балыгы хайдах өр илдьэ сылдьыахха сөбүй, хайдах айаннаан иһэн аһыахха сөбүй диэннэр Бу борса диэн ас бар буолбут. Ол ата болдьоҕун уһатар биэрэр буохтара дии? Да. Кини хатарыллыбыт балык буолар. Сырыыбыт тухары элбэҕи билэн, сороҕор соһуйан, сөҕөн-махтайан хоту сир үгэһэ буолар үгүс устуулары оҥордубут. Оскуола оҕолорун олохтоохторо уонна улуус баһылыга Василий Сорокины кытта көрүстүбүт, сорукпутун ырыттыбыт. Сиһилии Эбэҥки национальнай оройуонугар Эдьигээҥҥэ сырыыбыт туһунан күн дэлэйэ биэрии тахсыыларыгар көрөөрүҥ. Көтүө Эверстова, Арсен Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай, Эдьигээн. Аҕыйах ахсааннаах хотугу норуот оттон маннык үгэстэрин бу күҥҥэ дылы тута сылдьаллара олус хайҕаллаах дьыалаттан биһиги эпиирбитин салҕаан иһэбит. Эпиир тула араас туһалаах сюжеттар баар буолуохтара. Ону тэҥэттэн ГИБДД инспектора суолга иискэ сэрэхтээх буолуу туһунан эмиэ бэйэтин сүбэтин аматын кытта үллэстиэҕэ. Уоннаттан айар буоларын курдук айар кинигэ кыһата бэйэтэ буруолуу сылдьар саҥа кинигэлэрин кытта эһиэхэ билиһиннэриэҕэ. Оннотон Өймөкөөнтөн төрүттээх кадровай булчут Екатерина Григорьевна дьэ интириэһинэй дьарыгын туһунан оттон эһиэхэ бэйэтэ кэпсиэҕэ, оттон үрдээх интириэһинэй буолуоҕа диэн эрэннэрэбин. Үтүө сардынан эфирге Саха сирэ информационный берини көрөҕүт. Саха сирин төрт оройуонун олохтоохторугар клещтэн утары быһыыны туруоруохтара. Ол курдук Алдан, Нерюнгри, Ленскэй уонна Өлүөхүмэ улуустарыгар дьон-сэргэ ити үөҥҥэ чаастатык ытыттарар. Бу туһунан Роспотребнадзор Саха сиринээҕи салаатын салайааччыта Маргарита Игнатьева иһитиннэрдэ. Маныаха быһыы эмин-томун ыларга бырабыыталыстыба эбии үбү көрүөн наадатын Маргарита Игнатьева эбэн эттэ. Эрдэ бу оройуоннарга ойуур хаһаайыстыбатын үлэһиттэригэр баһаарынайдарга эрэ туруораллара. Билигин нэһилиэнньэни барытын хабар былааннаахтар. Маны сэргэ клещ Саха сирин соҕуруу өттүгэр эрэ буолбакка, үгүс улууска тарҕанан эрэрин бэлиэтээтилэр. Роспотребнадзор салалтата ааспыт сыллааҕы үлэ түмүгүн итиэннэ быйылгы сыл соруктарын билиһиннэрдэ. Киэҥ мунньахха улуустар үлэһиттэрэ, гигиена уонна эпидемиология киинин салаалара кытыннылар. Республикатааҕы Роспотребнадзор салайааччыта Маргарита Игнатьева иһитиннэрбитинэн, ааспыт сылга сыстыганнаах ыарыыга 600 тыһыынчаттан тахса киһи хаптарбыт. Бүгүҥҥү күҥҥэ ковид тымныйыы көрдөрүүтэ намтаабыт, ол оннугар дьон тумуу, кириип уонна ВИЧ инфекциятыгар сыстыбыт, клещка тыттарбыт түбэлтэтэ элбээбит. Маны тэҥэ мунньах кэмигэр нэһилиэнньэни ыраас уунан хааччыйыы федеральнай бырайыак оҕо итии аһылыгын хонтуруолун уонна да атын хайысхаҕа үлэ хаамыытын билиһиннэрдилэр. Ас-үөл хаачыстыбатын бэрэбиэркэлээһиҥҥэ 18 тыһыынчаттан тахса лабораторнай чинчийиилэр оҥоһулуннулар. Хэттэ бырыһыан бородууксуйа ирдэбилгэ эппиэттээбэт. Хэттэ 12 партия бородууксуйа реализацияттан уулунна. Сыл аайы 3 тыһыынча кэриҥэ обращение киирэр нэһилиэнньэттэн. Үксүтэ олорор дьиэ условията ирдэбилгэ эппиэттээбэтэ, ЖКХ боппуруостара атыылаһааччы быраабын кэһиитэ буолар. 2023 сылга сыаллар, задачалар турдулар, үлэ салҕанан барар. Чурапчы сылаҥар саҥа уһуйаан тутуллуо. Социальнай эбийиэк маҥнайгы олугун аны күһүн түһэриэхтэрэ. Оҕо саадын билиҥҥи дьиэтэ өссө ааспыт үйэ 70 сылларыгар тутуллубута. Сыл-хонук ааһан, эбийиэк биллэр гэрэн хаарбах туруктааҕынан аахпыттара. Бу кыһалҕаны олохтоохтор бырабыыталыстыба отчуотугар туруорустулар. Премьер-министр Андрей Тарасенко уһуйааны тиийэн көрдө-иһиттэ. Улуус баһылыга Степан Саргыдаев бастаан бырайыактыыр докумуону оҥотторор былааннааҕын иһитиннэрдэ. Билиҥҥитэ уһуйааҥҥа алтуонтан тахса оҕо сылдьар. Дьокуускай бэһис нүөмэрдээх оскуолатыгар доруобуйа дьаарбаҥкатын тэрийдилэр. Манна республикатааҕы клиническэй балыыһа быраастара кэлэн, оскуола үлэһиттэрин доруобуйаларын көрдүлэр, кэккэ аналиһы ыллылар. Маны сэргэ сорох дьоҥҥо салгыы көрдөрө баралларыгар сүбэлээтилэр. Кырдьык, учууталлар үлэттэн быыс-арыт булбакка, халыҥ уочаракка турбакка, маннык хабааннаах тэрээһиҥҥэ бары кэриэтэ кытыннылар. Бу бүгүҥҥү буола турар ярмарка здоровья диэн мероприятие мин санаабар улахан наадалаах курдук биһиэхэ. Биһи манна үлэлиһи дьоннорго холобур үлэбит быыһыттан балыыһа баран көрдөрбүт наһаа эрэйдээх. Манна наадалаах специалистар бары кэлбит курдуктар. Онон буолланан педагогтарга уонна төрөппүттэргэ даҕаны бу маннык балыыһаҕа миэстэтигэр көрдөрөр үчүгэй дии саныыбын. Туһалаах дии саныыбын. Ситиһиилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит оттон буоларын курдук быһа эпииргэ үлэлиибит. Оннуттан эһиги үтүө солуннаргытын, эҕэрдэҕитин биһиги төһө кыалларынан ааҕан иһитиннэриэхпит. Билигин экраҥҥа WhatsApp нөмэрэ көстүөҕэ. Оннуттан номнуо хассардаттан биһиэхэ итии истиҥ эҕэрдэ кэллэ. Маны ааҕан иһитиннэрэбит. Саамай күндү тапталлаах эбээбитин, хос эбээбитин Слепцова Тамара Константиновны бүгүн үөрүүлээх хэттон үс сааскын томтончу туолбуккунан ититик синник эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Үтүө санааҕар куруутун күүс-көмө, сүбэ-ама буола сылдьарын үрдээх махталлаах дьыала диэбиттэр. Күн курдук күндү киһибитин баҕарыа этибит дьолу, саргыны, биһиги эйигин олус күүскэ таптыыбыт, ытыктыыбыт, эҕэрдэни кытта оҕолорун, сиэннэрин уонна хос сиэннэрин уонна чугас аймахтарын диэбиттэр. Оннотон биһиги эмиэ эҕэрдэҕитигэр кыттыһабыт, барыта эриэ-дэхси сатанан истин. Ото күндү көрөөччүлэр салгыы ураты дьарыктаах Екатерина Таркова Өймөкөөн улууһун Сордонноох нэһилиэгин олохтооҕун дьикти дьикти тугун диэххэ сөбүй ураты дьарыгын сиһилии көрүөххэ. Өймөкөөн улууһун Орто Балаҕан сэлиэнньэтин төрүт олохтооҕо Екатерина Григорьевна Таркова эдэр сааһыгар сопхуоска кадровай булчутунан сылдьан түүлээҕи сонордоон үлэлээбитэ. Булка табанан төрөппүттэрим уһуйуутунан сылдьыбытым. Ийэм оройуоҥҥа соҕотох булчут дьахтар этэ диэн ахтар. Бу сүүһүнэн булчут баар этэ. Бу Өймөкөөн бу үс үс түөрт нэһилиэк мунньахтыыр этибит томторго. Нэ булчуттар уонна бу томтор табаһыттара туспа томтор булчуттара тэрийэллэр ходуннах хобул ходуннах табаһыттарга сүүһүнэн буур табаны киллэрэр этибит. Ону бары биригээдэнэн хаам элбэтан түттү киһи. Онно туохпутун маршруппутун бу үрэҕинэн бары үллэстэр этибит. Екатерина Григорьевна төрөппүттэригэр илии-атах, көмө буолаары аҕыс кылаас кэннэ үөрэҕин салҕаабатах. Оскуолаҕа үөрэнэр сылларыгар саха тылын куруһуогар сөбүлээн дьарыктанан, улам ылларан, бастакы хоһооннорун суруйарга холоммут. Онтон ыла санаатын, олоххо сыһыанын, сүргэтин айар иэйии алыбар ылларан, хоһоон нөҥүө хоһуйан таһаарара. Кэлин бэчээккэ өйдөбүнньүк хаалларар санааҕа кэлэн, дьонун кэпсээннэрин, олоххо буолбут түбэлтэлэри, булчут сырыыларын, төрөөбүт сирин-уотун, айылҕатын туһугар өйүгэр тута сылдьарын сурукка тиспит. Что же круглое висит на огромной ветке? Это домик зимний, в нем ночует белка. Под горой высокой, пологе укромном, там стоит берлога, дом огромный мишки. Алаһа дьиэ хаһаайката, тоҕус оҕо иһирэх ийэтэ, эйэҕэс эбээ Екатерина Таркова айылҕа матырыйаалларынан хартыына оҥорор ураты дьарыктаах. Маҥнай саҕалыырыгар лабыктаны, сэбирдэҕи, үүнээйилэри туһанан хоту дойду дьонун, эбээн норуотун олоҕун-дьаһаҕын туһунан дьүһүйэр, айылҕаны хоһуйар хартыыналары оҥороро. Кэлин үлэлэригэр көтөрдөр түүлэрин анаан талан, наардаан туттар буолбут. Барыта сүүсчэ үлэни оҥорбут. Билбэтим ити кус үргүө олорон бу наһаа үчүгэй кырыһабайда түүллэрдээх буолаллар эбит диэммин көрдөҕүм дьэ онтон саһыл бу саһыл түүтүн оҥорорго бу кыһыл түүнү сантиметр курдук ылыа кырыйа кырыйа бу ону ээ кылгас түүнэн итинник бу эмиэ ондук шикиэн ити кылгас түүлэрин бу табаһыт олоҕуттан диэн оҥорбутум олоҕурун бу костюрдур оҕолор оонньуулар ити биһиктээх оҕо Бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор хотугу хоһуун хотун Екатерина Таркова суруйааччылар сойуустарын чилиэнэ, норуот маастара, бэйэтин үлэлэринэн быыстапкаларга ситиһиилээхтик кыттар. Айар куттаах, ураты дьоҕурдаах Далбар Хотун эриэккэс дьарыгынан кэрэни кэрэхсии, үтүөнү үксэтэ турдун. Сардана Худагизова, Александр Слепцов, Өймөкөөн, Дьокуускай. Сахалыы айымньы һөҕүн тэттик күрэх видеоролик күрэҕэ буолла. Онтон биһиэхэ бу тула кэпсии кэллэ Анастасия Иевлева, Саха Республикатын Национальнай библиотека үлэһитэ, суруналыыс, уна алгыы тэттик ролик көрүөххэ. Һөҕүн сахалыы айымньы диэн буктрейлер өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэҕин биллэрэбит. Буктрейлер диэн айымньы чаҕылхай сүрүн түгэннэрин көрдөрөр тэттик кээмэйдээх киинэ-ролик буолар. Бу күрэххэ алын кылаас оҕолоруттан 35-тэригэр диэри саастаах ыччат кыттар. Кыайыылаахтары бэртээхэй бириистэр күүтэллэр. Сиһилии Национальнай библиотека сайтыгар. Дьэтон үрдээх интириэһинэй күрэх биллэриллибит эбит оннотон бу туһунан сиһилии кэпсиэххит то. Үтүө хастарда буолуохтун. Оттон ити роликтан көрбүккүт болу буктрейлер диэн тылга элбэх киһи хараан хатаабыта болу, атыҥырыы истибитэ болу. Ону болла быһаарыахпын баҕарабын. Бу буктрейлер диэн тылы оннооҕор улуу нуучча тылыгар холбуйар, ол суолтатын ровно биэрэр термин суох. Наһаа уһун хаста тылынан быһаарыахха сөп. Холобур, небольшой видеоролик, рассказывающий о какой-либо книге, в какой-то форме, диэби курдук болар буллаажы. Онтон саха тылыгар эмиэ наһаа уһун хаста тылынан быһаарыахха сөп. Чэ, холобур, ааҕааччыны умсугутар соруктаах, айымньы сүрүн чаҕылхай түгэннэрин, киинэ киэбинэн, тэттик киинэ гына ролик гына таҥан тахсыбыт устуу буолар буллаажы. Ону хайдах даҕаны бу күрэх аатыгар дуу, эбитэр туохха маннык рекламаҕа дуоннук уһуннук этэр кыах суох. Ол иһин буктрейлер диэн чупчу этиллэрэ ордук курдук. Уонна уопсайынан ити этиэхтэрэ баҕар Россия президена Владимир Путин иллэрээ күн ыйааҕа таҕыста омуктуу тылы туттууга. Онно чопчу ыйылла сылдьар. Бу кини тэҥ дьүөрэтэ дьүөрэлии тыла, синонима, аналога хуох буллаҕына омуктуу тыла туттуллуон сөп диэн. Онон буктрейлер диэн бу туттуллубута мин ханыахпар тоҕоостоох дии саныыбын. Ону иккиһинэн буоллаҕына бу ыччакка аналлаах күрэх конкурс буолар хэп. Онон ыччат болҕомтотун тардар гына. Билигин буоллаҕына биһин наһаа дьикти кэмҥэ олоробутчи былдьаһыктаах били олоҥхоҕо этэллэригэр дылы былдьаһыктаах быһык кэмҥэ сөп. Ол курдук олорон биэрдэхпитинэ, хамсаммакка хааллахпытына биһиги былдьатан кэбиһиэхпитин сөп. Сахалыы тылбытын, ол аата биһи үйэлээх байбытын саамай сүрүн дии. Аха, холобур бу аан ситим ааҥнаан кэлбит, интернет наһаа тэнийбит кэмигэр улаатан эрэр ыччаппыт, кэнчээри ыччаппытын оҕолоро этэбин. Бэлиэтии истэ көрө сылдьаргыт буолуо. Бу тиктогу көрө улааппыт, ютубунан улааппыт, кээмэй кэрдииһэ суох мультигы күнү быһа көрбүт оҕолорбут нууччалыы саҥара сылдьаллар. Оннооҕор кытыы сирдэргэ, дэриэбинэлэргэ даҕаны сөп. Ол иһин биһиги араас албастары туһанаммыт, араас ньымалары туһанаммыт, и бу курдук төрөөбүт тылга болҕомтону ыччат уурарын курдук, сахалыы тылбытын тарҕата сатыахтаахпыт сөп. Ол иһин ол санааттан, ол соруктан бу буктрейлер диэн ньыманы, бу хаҥа көстүүнү биһи туһанныбыт. Тоҕо диэтэххэ, билиҥҥи оҕолор бары төлөпүөннээхтэр, гаджеттаахтар, компьютерга олороннор хайдах баҕарым бэйэлэрэ таҥаннар, вайн да оҥороллор, ити көрөргө курдук рилстары да усталлар дии. Ол иһин онно кинилэргэ, кинилэргэ сонун буоллун, кинилэр интэриэстэрин табаарыбыт, сахалыы айымньыны ол ньыманан аахтараарыбыт. Бастаан аахаллар айымньыларын, уонна дьэ бу харахтарыгар, өйдөрүгэр оҥорон көрөллөр, хайдах маны тиэрдиэххэ сөп. Ааҕааччы интэриэһиргээн ааҕарын курдук. Хөп. Ол иһин бу буктрейлер биһиги тугунуллубут. Ньыматын диэххэ хөп, буктрейлер тиэмэтинэн биһиги ыччаппытын аахтараарыбыт сөп. Аны үсүһүнэн була һөҕүҥ сахалыы айымньы диэн дии күрэхпит аата. Тоҕо һөҕүҥ диэн баар диэн сэҥээрэллэрэ буолуо. Аха, дьэ бу буллаҕына тэрийээччилэрбитинэн аан бастаан Саха Республикатын национальнай библиотеката буолар. Ото библиотека диэн билэргэ курдук бу биһи национальнай библиотекабыт культура үйэлээх баайын хараанньыта. Ону таһынан билии биһигэ. Ол аата кини ыытар үлэтэ бу дьону аахтарыыга, кинигэни билиини биэриигэ, ону таһынан биһиги бу культурабыт саамай баайын бартын бэйэтэ бу үйэтитэргэ үлэлэһэр сөп. Онно байбыт дьон тугуй бастатан туран тылбыт. Ол иһин сахалыы тылга эмиэ национальнай библиотека күүскэ үлэлэһэр. Аха, иккиһинэн буоллаҕына, биһитинэ өйөөтүлэр бу көрбүккү курдук рекламаҕа издательскай дьиэ Ил Түмэн. Ил Түмэн халаячыта дьокутааттартан саамай саха тылыгар туруулаһар Мария Христофорова биһиэхэ наар маннык һөҕүҥнэргэ күүс-көмө өйөбүл буолар уонна бу бырайыага эмиэ өйөөтө, онон киниэхэ эмиэ махтанабыт. Ону таһынан бу дьэ һөҕүҥ диэҥҥэ туох сыһыаннааҕый диэн ыйытыы бар. Аһа, бу баҕа өттүнэн бэйэлэрэ оҕолор түмсэннэр Саха сирин культурата диэн айар холбоһугу тэрийбиттэрэ. Үлэлээбитэ бу 2018 сылтан сыыйа-баайы эбиллэн, билигин онно худуоһунньуктар, суруйааччылар, суруналыыстар, ювелирдар бары кыттыһаннар саха тылын хайдах эрэ атын ньыманан тарҕатыахха диэн. Сөп. Аха, аҥардас ол айымньынан эрэ буолбакка, өссө ойуулуур, дьүһүннүүр искусство нөҥүө эмиэ тиэрдэргэ кыһаллыахха диэн. Аха. Ол курдук эһиги ити Национальный библиотека тиэргэнин иһигэр Һөҕүҥ диэн арт-эбийиэк улахан баай дьэндэйэн турарын көрбүппүт буолуо. Аха, бу Саха сирин культурата хамсааһын көҕүлээһининэн туруоруллубут арт-эбийиэк буолар сөп. Ону сэргэ буоллаҕына быйыл кыһын ити саха Һөҕүҥ саха тыла худуоһунньук хараҕынан диэн быыстапка тэриллибитэ смарт библиотека иһигэр сөп. Сылдьыбыккыт буолуо баҕар, онно эмиэ көрбүккүт буолуо ювелирдар, худуоһунньуктар саха тылын хайдах кинилэр оҥоһукка, хартыынаҕа дьүһүйэн көрдөрбүттэрин наһаа үчүгэйдик туруорбуттара быыстапкаҕа. Ол курдук араас албаһы туһана сатыыбыт. Ыччат көрдүн, тылын биллин уонна сэҥээрдин, болҕомтотун уурдун, бэйэтэ туспа тыллаах-өстөөх омук, норуот буоларын өйдүүр гына диэн. Ол сиэринэн бу буктрейлер аны ньыматын туһанныбытчы. Манна буоллаҕына алын кылаас оҕолоруттан саҕалаан 35 саастарыгар диэри ыччат дьон бары кытталлар. Онно наһаа киэҥ бу саас араҥатын хабар, ол иһин бөлөхтөргө үллэрдибит. Бастатан туран алын кылаас оҕолоро төрөппүттэрин кытары дьиэ кэргэнинэн кытталлар. Онтон иккиһинэн буоллаҕына бу оскуола оҕолоро пресс-киннээхтэр, киннэр, юнкордар бааллар, били президеннэрин сүбэлэрэ, активтар диэн ааттыыллар дьэ бэйэлэригэр аха наһаа үчүгэй холбоһуктаардаахтар, түмсүүлээхтэр олор кыттыахтарын сөп бөлөҕүнэн уонна буоллаҕына үлэлиир, үөрэнэр ыччакканаан ол 35-тэригэр диэри диэн сорохтор үлэһиттэр, сорохтор устудьуоннар буоллахтара дии. Кинилэр бу сахалыы айымньыларын аахтынар диэн. Онно биллэрбиппит диэн биһиги бу конкурспутун ровно аха тыл күнүгэр, олунньу 13 күнүгэр халаммыта хайаапкалар киирэн эрэллэр. Уонна ыам ыйын 13 күнүгэр түмүктэниэхтээх үлэлэри онон баһаалыста Саха национальнай библиотекатын сайтыгар уонна Саха парламент сайтарыгар киирэҥҥит эһиги балаһыанньатын билсиэххитин сөп. Олус, олус үчүгэй оннуттан бу конкурска таһарылаах буолун диэн этэбин оннуттан салгыы Уус Маайа улууһун Эдьээн нэһилиэгин олохтооҕо Варвара Владимировна Умайская өбүгэ үгэһин утумнаан сатабыллаахтык араас дьэрэкээн оҥоһуктары тигэн оҥорор эбит салгыы бу туһунан сюжеты көрүөххэ. Уус Маайа улууһун Эдьээн нэһилиэгэ илиилэригэр дьоҕурдаах дьонунан баай биир оннук холобурунан Умайская Варвара Владиленовна буолар. Варвара Владиленовна бүгүн биһиэхэ анаан бэйэтин оҥоһуктарын билиһиннэрэр. Үөрэ-көтө көрөбүт. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Дьэ, кырдьык, көрдөххө олус аныгылыы эттэххэ креативнай оҥоһуктары көрөбүт. Бу хэлиэччиктэри даҕаны уонна бу хабахтан оҥоһуллубут мөһөччүк сумка баар эбит. Уопсанан хаһыс сыллаахтан маннык дьарыктанан киирэн бардыҥ? Мин оҕолорум көрөрдөхтөрүттэн истэн аһаҕалаабытым. Таҥастарын, хаптарын, онтон бу кэлин пенсия такка миннин эмиэ тугунан сиэлинэн дьарыктаммытым. Уонна үксүн ити түүлээҕинэн иистэнэбин. Түүлээх алиэччиктэри, бэргэһэлэри, хакааска тигэбин, оҕолорбор тигэбин, сиэттэрбэр тигэбин. Хаамы сөбүлээн чэ инник ииһим туох буолар эбит, түүлээххэ хайыыр эбиппин. Онтон бу оһуордары иҥин оҥорорго иһин биир ким эрэ көрөн, истэн, үөрэтэн хайыра буолуо. Үөрэтэн, аха. Бу үксүн оттон бу сиэттэрбэр оҥортолообутум, эбиҥкилии бу туохтары оҥоробун уонна туох бу хабаҕынан эмиэ дьарыктана сылдьыбытым. Ити түүлээхтэн, онтон бу сиэлгэ хайаабытым киһи үйэ тухары олорор, үйэ тухары үөрэнэр, киһи киһиттэн үөрэнэр диэн мин маннык девизтаахпын. Ол иһин итинник оҥорорбун сөбүлүүбүн, иистэнэрбин сөбүлүүбүн. Бу төрүт маннык оһуордары оҥорорго, упсана бу эбэҥкилии таҥаһы оҥорорго ким үөрэппитэй? Бу манны буоллаат биһи бэйэбит урукку туохтарбытын эбэҥкилэрбит киэннэрин көрөбүт. Бу үксэ цветной буолар. Уонна буоллаанах Халлаан күөх эбэһээтинэ биһиэхэ киирэр, биһи улахан өрүс эбэбит үрдүгэр Алдан эбэ үрдүгэр олоробут. Уонна бу сайыҥҥылыы дьэрэкээн ойуулаах буолаллар туох эбэҥкилии киэннэр. Төһө өр оҥороҕунуй биир оҥоһугу? Маны баллаан оттон бириэмэлэннэхпитинэ эмиэ тыа сиригэр олорор буолан сүөһүлээхпит, сылгылаахпыт, онтон быыс булан үлэ быыһыгар дьаммыт туттабыт. Хаамый оттон күн уһаатаҕына уонна сырдык буоллаҕына киһи иэйиитэ киирэр. Саас. Хас күн буолааччыный? Оо, аны бу точно Ааҕан көрбүтэҕин? Ааҕан көрбөтөм. Аха бириэмэлэннэхпинэ, хороҕор хастыы эмитэ күн соло буолбатахпына хайыыбын, оннуттан ыллым да тиһэҕэр тиэрдэ аатыыбын биир хаһан баҕарар. Оттук. Бэйэ илиитинэн оҥоһуллубут оҥоһуктар ураты суолталаах буолар буоллахтара дии. Оннук буоллаа Ол иһин ити бэйэм дьоммор оҥорорбун тигэрбин сөбүлүүбүн. Ити ол кииһинэн иистэнэрбин сөбүлүүбүн. Ити оҕолорбор онно ити урукку былыргы эһээлэрбит ол тииҥ саһыл тыһынан бэргэһэ кэтэллэр. Ону мин оҕо сылдьаммын наар көрөртүм. Туттах үчүгэй харалаах бэргэһэний диэммин. Кэлин дьэ онтуйбун олох ол саһыл тыстар мунньаммын кэргэммэр бэргэһэ тикпитим. Онно ити аныгылыы эмиэ киэпкэ тикпитим. Оннуттан биһигини Саха сирэ барыта көрөн олорор. Оннуттан маннык ииһинэн дьарыктанар дьоннор эмиэ бааллар, бэйэлэрэ эмиэ дьоҕурдаах дьоннор. Баҕар кинилэргэ туох эрэ бэйэҥ бууса табылгыттан кыратык бэрсэ таарыйа туора сүбэ этиэххин сөп буолуо. Туох диэн сүбэлиэхпинин ити биһи группаларга баарбын наһаа үчүгдүк иистэнэр туохтар бааллар сиэлинэн даҕаны ити бу хоруопка игин өттүгэр наһаа үчүгдүк оҥороллор ону киһи саха сатаабата суох кырдьык онуттан киһи баҕалаах баҕанааттар диэбит курдук оттон аныгы бу ийэлэр эдэр кыргыттар наһаа үчүгдүк иистэнэллэр киһи үөрэр эрэ онтон ону дьоҕургутун сайыннаран сайдан иһин иистэнин түүлээх бэйэбит таҥаспытын кэтэ сылдьарбыт наһаа үчүгэй буолуо. Дьэ, сахабыт дьоно маны курдук ураты талааннаахтара биһиги биллэн турар сүргэбитин көтөҕөр Варвара Владимировна махтанабын уонна то маны курдук айар үлэҥ үрдүктэн үрдүк чыпчааллары дабайдын диэн ис сүрэхпиттэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Эдьээн сириттэн уотуттан биһиги маны курдук талааннаах дьоннору итиэннэ үлэ дьонун уонна бу нэһилиэк историятын, кэрэ бэлиэ сирдэрин көрдөрөн иһитиннэрэн иһиэхпит. Онон биһигини кытта бииргэ буолун күндү көрөөччүлэр, саҥа күҥҥэ анаан Аскалон Семенов. Кулун тутар бэһис күнүгэр оттон республикабитигэр норуот маастардарын күнүн бэлиэтиибит. Оннуттан ол тула биһиэхэ кэпсии-ипсии кэллэ. Симэх норуот искусствотын уонна уус-уран оҥоһуктарын национальнай киинин директора Яна Викторовна Игнатьева. Үтүө сарсыр. Үтүө сарсырданан. Дьэ, идэлээх күҥҥүнэн итиссинник эҕэрдэлээтэҕин буолуохтун бэлэмнэнии хайдах бара турарый? Үтүө күнүнэн убаастабыллаах Сахабыт сирэ олохтоохторо, убаастабыллаах норуот маастардара, отон бу идэлээх күммүт норуот маастардарын күнэ бу чугаһаата. Бүгүн буоллаҕына биһиги кулун тутар үһүс күнүгэр хэттис бу норуот маастардарын республикатааҕы форумун аһаара олоробут. Онно буоллаҕына бу сүрбэ түөт хепти улуустан бэйэлэрин делегаттартан где-то үс сүүстэн тахха киһи кэлэн олорор. Уонна алта регионтан, Россия алта регионуттан эмиэ бу биһи форуммутун, бу биһиги идэлээх бырааһынньыкпытын сэргээннэр эмиэ биһи коллегаларбыт кэллилэр. Ол курдук Москваттан, Бурятияттан, Хабаровскайтан, Камчаткаттан, уонна Алтайтан, уонна Казахстантан биһи биир идэлээх бу коллегаларбыт кэлбиттэриттэн биһи үрдээхтик оттон астынан үөрэн олоробут. Онон бүгүн биһиги бу идэлээх күммүтүгэр анаммыт тэрээһиннэр саҕаланаллар. Хасыҥаттан кулун тутар төрдүс күнүттэн алтыс күнүгэр дылы Кулаковскай аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр бу 13 төгүлүн ыытыллар выставка дьаармаҥка Якутия мастеровая диэн саҕаланыаҕа. Оттон дьэ кулун тутар бэһис күнүгэр эмиэ биһиги бу бэйэбит сахабыт таҥаһын кэтээн уонна бу олохтоох омуктарбыт эмиэ бэйэлэрин кыһыҥҥы таҥастарын хэпти кэтэннэр эмиэ биһиги бу хаамыыбытын хаҕалыыбыт. Септионон болана бу хамы боллағына биһиха Орджоникидзе площадыттан до площади Ленина биһиги хамабыт быйыл, онноттон онно йөрүлээх оһуохай буолуоҕа, ити кулун тутар бэһис күнүгэр хаҕаланар биир чаастан. Онон бу куорат олохтоохторун, ыалдьыттарын биһиги бу тэрээһиннэргэ ыҥырабыт. Ол үчүгэй, оннотон бу улуустан барытыттан кэлэллэрдэ манна бэлэмнэнэ ыртахтара бол. Отон бу бырааһынньыкка буоллаҕына народ маастардара наһаа бэлэмнэнэллэр хепти. Ол курдук буоллаҕына бу эйгэҕэ биһиги бу отуттан тахха сыл үлэлээтибит. Бу хепти уус-уран оҥоһуктары тилиннэриигэ, сайыннарыыга, онно билигин бу биһиги эйгэбитигэр Сахабыт сирин үрдүнэн хепти 5 тыһыынчаттан тахха киһи дьарыктаах хепти. Ол онтон буоллаҕына 900-тэн тахха киһи буоллаҕына званиялаах маастардар. Ол курдук буоллаҕына 200-тэн тахха киһи буоллаҕына народ маастарын үрдүк аатын сүгэллэр. Онтон 600-тэн тахха киһи буоллаҕына бу народ уус-уран оҥоһуктарын маастардарын аатын сүгэллэр. Ону таһынан буоллаҕына 94 буоллаҕына индивидуальный предпринимателлэр бааллар. Онуттан көрөргүт курдук биһиэхэ хас улуус аайы бу биһиги столицабытыгар Дьокуускай куоракка хепти саха уус-уран оҥоһуктара тэнийбиттэрин, сайдыбыттарын биһиги бу уже онтон тахха сылы мэлдьи маннык көрөбүт, истэбит. Онно ити биһиги ыһыахтарбытыгар бар уже сахалыы таҥастаах, хептибээбит бу төрүт үгэспититтэн кэлбит дьарыкпытын тилиннэрэммит хепти бу саха норуота уонна бу олохтоох омуктар онтон бу 21-с үйэҕэ сайдан бу иһэбит. Да, олус үчүгэй. Онон улахан хамсааһын ити хепти уонна буоллаҕына бу республикаҕа үлэ сыла биллэрибитинэн уонна бу Российскай Федерацияҕа буоллана педагог уонна наставник сыллары биллэриннэр, онно буоллаҕына бу хаамай туга диэн буоллаҕына биһиги хепте маастардарбыт үксүлэрэ бары педагогтар уонна наставниктар буолаллар. Ол курдук буоллана Мандар Уустан саҕалаан Васильева Варвара Тихоновна, Борисова Степанида Даниловна хептимин наһаа элбэх оттон убаастабыллаах норуот маастардарын били ааттарын ааттыахпын баҕарам баҕарабын гынан бириэмэ кылгаһынан балаһытаабыттан кыллыбат. Онно маннык диэн этиэхпин баҕарабын. Бу сахабыт сирэ буоллаҕына уратыта диэн хепти бу норуот маастардара биһиэхэ буоллаҕына духовный лидердэр эбит септи. Бу 500-тэн тахха нэһилиэк баар буоллаҕына хепти бу биһиги сахабыт сиригэр хепти онно хайаан даҕаны биирдии түөлбэҕэ, биирдии һэлиэнньэҕэ бу маастар баар хепти. Дьон сэргэ бу маастар тула, например, мустар. Ити Бээрийэ диэн буола Уус Алдаҥҥа маннык село бар, ол онно бу туосчуттар хайдан олороллор, оны ити эппитим курдук Варвара Тихоновна Васильева хепти онно буолааны кини духовный лидер. Туох бар бу нэһилиэнньэ кини сүбэтин, хепте кини мындырын, кини сатабылын хепте кини тула маннык дьон мустар. Ол курдук эми биһиги оттон бары убаастыыр киһибит Мандар Уус хепте Борис Федорович Нестроев эми бу Баайаҕаҕа Таатта улууһугар бу сахабыт сиригэр эми биһи духовный лидердэр буолалар. Биһи онон буоллаҕына бу норуот маастардарын хепте наһаа киэн туттабыт уонна бу идэ курдук хепти. Онон буоллаҕына бу идэлээх буоллаххына эн бу бүгүҥҥү хепте бу 21-ис үйэҕэ уже бэйэн талааҥҥын, бэйэн дьоҕургун, бэйэн сатабылгын бартын таһаараҕын. Онон мин ыҥырыам этэ бу эдэр ыччаты хепти уонна онтон дьарыктанар дьону бу эйгэттэн туораамаан уонна айа сайдан күстээхтик сайдан иһин диэн. Ото бу хамсааһын историятын дьоннор хэҥээрэллэр буолуманны кылгастык кэгэтэн кэпсээннэрэ. Биһи буоллаттан 92 сыллаах тириллибиппит. Ол бириэмэҕэ була ити перестройка буолан бу биһи республикабыт били суверенитетын ылбыта. Онон буолаана били рынокка киириби туга хаҕаламмыта диһөп. Онон хайдах эрэ били ыһыллыы, маннык кэһиллии буолбута. Ону була бу культура үлэһиттэрэ биһиги була ити доҕордоһуу билигин ити Самөксөкүлээх Өлөксөй норуоттар доҕордоһууларын двореһа була ити профсоюзтар дьиэлэрэ төһөп. Ону булана туруорсаммыт биһи Министерство культуры бэрдэрбиппит. Онно онно дьэ бу Симэх народное искусство галереятын 1992 сыллаахха олунньу 23 күнүгэр бу муосчуттар Выставкаларынан хагалаабыппыт. Ол онно дьарыктанарбытыгар түмсэрбитигэр буллаҕына хайда эрэ маннык өйдөбүл баар этэ. Били барыта рынок, барыта арыы тут, атыы тутуу, барыта китайскай табаардар хөптөнтөн толкуйдаан көрөн баран биһиги бу кыдьык хөптө бу сахабыт бу уус-уран оҥоһуктарынан бэйэбит төрүт үгэспитин тилиннэрдэхпитинэ биһи норуоппут тыыннаах хаалар диэн маннык толкуйга кэлбиппит. Уонна ким даҕаны дьигинэ улахан маннык өйөбүлэ хуох эпти. Өйөбүлэ хуох хаҕалаабыппыт эпти. Дьонтон бу хайдан-хайдан отуттан тахха хыл биһиги уже бу бачча кэҥээтибит эпти. Хайынныбыт уонна уже маннык ветераннар бааллар, ортоку көлүөнэ бар уонна эдэр ыччаттар. Олус үчүгэй. Дьоттон Яна Викторовна эйиэхэ барҕа махтал. Бын тиэрдэбин, кэлэн ыалдьыттаабыккар онуттан маннык даҕаны өрүү үлэҕит тахса турдун, оннуттан өссө элбэх саҥаттан саҥа маастардар тахса турдунар. Халгыы кылгас тохтобулга барыахха. Өссө бирде үмүт үтү күндү көрөөччүлэрбит, жато нэдиэлэбит түмүктэнэрэ чугаһаата, онна үлэ нэдиэлэтэ бүтэн, номнуо өрөбүллэрбит дигинэн кэллилэр. Оттон дьоннот салгыы халламмыт туругун истэргэ тиэтэйиэххэ Саха сирин күнү дьылы кэтээн көрөр киин бүгүҥҥү спонсора Уруу ювелирнай компания буолар. Үгүс үтүөнү өмүрү тартан аҕалар Уруу ювелирнай компания. Киин улуустарга хассыарда тюрдун үс, күнүһүн сүрбэһэтте, илиҥ эҥэргэ тюрдун түөт, хүрбэ 9 градус тымныы. Соҕуруу улуустарга хүрбэ 2 градус, күнүһүн 13 градус буолуоҕа, Бүлүү улуустарга 32 градус тымныы, күнүһүн 16 буолара күүтүллэр. Өлүөнэ алын тардыытыгар хүрбэ 9 градус, күнүһүн сүрбэ 6, арҕаа улуустарга 16 19, Халыма Индигир улуустарга тюрдун 1 30 градус тымныы, Дьааҥыга тюрдун 6 36, хотугу арҕаа улуустарга сүрбэ 6, үрбэ 3. Оттон Дьокуускай куораптыар харсыарда 39 градус тымныы буолуо, салгын баттааны 754 миллиметрге тэннэстэ. Күн устата куораптыгар тыала суох, күнүһүн сүрбэ 3, сүрбэ 5 градус буолуоҕа диэн бу Уруу ювелирнай компания биһиэхэ спонсора буолла. Оттон бу барыгытын эҕэрдэлээн туран туохтарыгар атлаһааччыларгар скидка билиннэрдэ, биоһун үстэн алтон бырыһын скидка чэпчэтиилээх буолла. Оннуттан чугас дьоҥҥутугар көмүс бэлэх уунуоххутун сөп. Оттон салгыы биһиги республикабит сүрүн солуннарын истэргэ тиэтэйэбит. Үтүө сарсыарданан эфири Саха сирин информационнай биэрии салгыыр. Бу сылга дойду бырабыыталыстыбата сөмөлүөтү оҥорууга 5 миллиардтан тахса үбү тыырыаҕа. Докумуоҥҥа премьер-министр Михаил Мишустин илии баттаата. Ону сэргэ суолталаах дьаһалга инники 14 сылга бу салаа өйөбүлүн барыла киирдэ. Онно сурулларынан үбүлээһин 376 миллиардтан тахса буолуон сөп. Дойдуга сөмөлүөтү оҥорор таҥар үлэ тэтимирдэҕинэ Саха сиригэр Боинг маркалаах сөмөлүөттэри МС сүрбэ биир уонна саҥардыллыбыт Сухой Суперджет көтөр аалга солбуйуохтара. Оттон улуустарга Байкал, Ладога диэн олохтоох сөмөлүөттэри көтүтэр буолуохтара. Сааскы кус быраабылата уларыйда. Мантан ыла регионнааҕы ураты быраабыла булгуччу федеральнай сокуону кытта дьүөрэлэһэр буолуоҕа. Ол эбэтэр урукку курдук хааска булт болдьоҕо эрдэ бэриллибэт буолуоҕа. Ол оннугар куһу кытта биир болдьоххо киирэн биэриэ. Ону сэргэ дьиэ куһун туһанан бултуур болдьох күнэ-дьыла республика үрдүнэн биир буолуоҕа. Итиэннэ биир куска хастыы даҕаны буолбакка иккилии киһи сылдьара көҥүллэниэ. Онник билигин тугу араарарбыт кыайан хатаммат буолла хаҥа уларыйыына. Нуччалыы непрерывный срок буолар, 10 күн. Ол иһин тиэ холобура биһиэхэ бу холобура хүннээн хотуларбытыгар хоччото суох буолла. Холобура били хаас улахан туга миграцията эрдэ кэлэн баран хаалар. Бу хааска бултааһыны Онна куска атыыр куска бултааһынын тэҥнээн биир биир срок 10 күн иһигэр буолан биир. Саха сиригэр бу ыйтан бэйдиэ сылдьар ыты тутар рейдэни элбэтиэхтэрэ. Ону тэҥэ ыттарын босхо ыытан күүлэйдэтэр хаһаайыттары ыстырааптыахтара. Үүммүт сылга номнуо 93 ыт хаһаайына ирдэбили тутуспакка ыстырааптанна диэн ветеринария департаменын салайааччы Петр Петров иһитиннэрдэ. Ыты тутар рейдэҕэ ветеринария департамена, олохтоох дьаһалта, уокурук уонна полиция үлэһиттэрэ кыттыһыахтара. Дьокуускайдааҕы медицинскэй колледжка үөрэхтэрин бүтэрээччилэргэ үлэ миэстэтин тыырдылар. Биэһинтэн 500-тэн тахса үөрэнээччи бу сылга ханна үлэлии баралларын быһаарыннылар. Республика араас улуустарыттан, балыыһаларыттан уонна киин куораттан хүрбэ аҕыс медицина тэрилтэтэ специалистэрэ колледжка тиийэн оҕолору таллылар. Маннык тэрээһин сылга иккитэ ыытыллар, барыллаан талыы, ол кэннэ түмүктээһин. Колледжы бүтэрбит выпускниктар 93 бырыһыаннара үлэлэрин миэстэтин буллулар. Ким куоракка, ким хоту да улуустарга үлэлии барар баҕалаахтар. Уопсайа үөрэххэ аҕыс медик идэтигэр үөрэтэллэр, фельдшер, медсестра, тиис бырааһа уонна да атыттарга. Сылын аайы биһи кыттабыт, распределение бэһэт, потому что быйыл сентябрьга саҥа онкологическай центр киирэр үлэҕэ. Онно биһиэхэ сүрдээх элбэх специалист надо. Ону билиҥҥи туругунан, та билигин да буола турар, ону билиҥҥи туругунан мин отучча уже специалиһи бэбэр ыллым. Онон өссө билигин даҕаны дальше ыла туруохпут. Уонна биһиэхэ целевой үөрэтэбит, биһиги өссө сылын аайы. Ону целевойунан быйыл биһиэхэ 16 киһи кэлэр. Горнай улууһугар 2021 сыл сайыныгар уот кураан сатыылаан ойуур баһаара тэнийэн, олус улахан хорумньу тахсыбыта. Улуус үрдүнэн барыта балтараа мөлүйүөн гектар күөх сирэм күл көмөргө кубулуйбута. Маныаха Горнайдааҕы ойуур хаһаайыстыбатын салаата Бэс Күөл, Күөрэлээх, Өрт уонна Маҕарас бөһүөлэктэриттэн чугастыы киһи техника дэбигис тиийэр сиригэр лесопатологическай үлэни ааспыт сылтан саҕалаабыттара. Бу түмүгэр тыһыынчаттан тахса гаалаах умайбыт ойууртан улуус олохтоохторо босхо уокка оттор маһы кэрдиэхтэрин сөп. Һин биир ол босхо лес билети тугунан заявлениеннан, һин биир манна кэлэн заявление хуруйан, һин биир лес билет ылаллар, канан баран босхо буолар. Чааһынан дьоннор маһынан оттуллар бол дьиэлээх буоллахтарына ылаллар. Или гаражтара, баанньыктара босхо, например, дьиэтин оттор буоллаҕына 30 куугулар, оттон гаражтаах буоллаҕына эбии эмиэ 30 куугулар. Уопсай 60 буолар. Үмү күн ситиһилээх буолун, көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбиттэн тылы ылабын, оннотон өссө биирдэ ханнантан этэбин, биһиги быһа эпииргэ үлэлиибит, оннотон WhatsApp нөҥүө эһигини кытта ситиммитин быспаппын, оннотон номнуо биһиэхэ сарсыардаттан үтүө кэрэ солуннар кэлэ тураллар, маны ааҕан иһитиннэрэрбин көҥүллээн. Хатын Арыы нэһилиэгин Аппааны бөһүөлэгин ветеран советын салайааччытын Лебедева Оксана Ивановна көҕүлээһининэн нэһилиэккэ аҕам саастаахтарга доруобай буолалларыгар сыаллаах доруобуйа түмсүү үлэтин саҕалаата. Эдэр специалист хореограф Анжелика Юрьевна Ноговицына, Варвара Кирилловна Иванова доруобуйаҕа туһалаах хамсаныылары оҥотторон күүс, көмө буолаллартан астыммыттар диэн манна санааларын хуруйбуттар. Дьэ, үрдээх интириэһинэй түмсүү баар эбит, оннуттан бу курдук доруобуйаҕытын харыстааҥҥыт, эмиэттэн бэҕит эмиэ сэрээккэ оҥоруоххутун сөп күндү көрөөччүлэрбит. Оннуттан салгыы дьэ тускулбут тугу түстүүр эбитий, күнү дьылы дьэ туох диирин истиэххэ. Үтүө сарданан телевизоры көрөстүлэр. Бастаан туран Дьөһөгөй Айыы сылынан уонна саханы саха оҥостон күн Дьөһөгөй Айыы ыйынан эҕэрдэ буоллун. 2023 сыл күн активнаһа, күн эстиилэрэ муутаан улаатан тураллар. Онон бу кураан кэм саамай оройо. Ол иһин быйыл айылҕаҕа улахан охсуулаах сыл кэллэ. Маннык уот кураан 2015 сыл сайыныгар бэлэтэммитэ. Ону айылҕаны кэтээн көрөр дьон өйдүүллэрэ буолуо. Онон быйыл тохсунньуга, олунньуга улаханнык тымныйыыта, сайын 5 от ыйдарыгар улахан курааннар туруохтара. Өтөрүнэн буолбатах куйаас рекордара бэлиэтэниэҕэ. Улахан этиҥнээх ардахтар, ойуур баһаардара туруохтара. Саас муус устартан эрдэлээн сылыйан, хаарын уутун көтүтэн кэбиэ. Ыам ыйыгар хатааһын буолара күүтүллэр. Сааскы халаан уута өрүстэргэ этэҥҥэ ааҕыа дии саныыбын. 2024 сылтан айылҕаҕа да, олохпут да көнөн барар суолугар үктэниэхпит диэн. 2024 сылтан айылҕа да, олохпут да көнөн барар суолугар үктэниэхпит диэн эрэллээхпин. Билигин кулун тутар түөрт күнтэн кулун тутар тоҕус күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тус-кул. Ол курдук, киин улуустарга, киин улуустарга дьэ бу субатары түүҥҥэ өттүгэр 30-29 градус буолар, күнүһүн 17-14 градус. Онтон кэлэр сэрэлээх чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 26-27, күнүһүн 12-16 градус тымныы буолар. Бүлүү улуустарга манна балайда ылыйда. Ол курдук, субуота өрөбүл күн түүнүн 13-14 градус, күнүһүн 11-12 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэлээх чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 25-29, күнүһүн 20-19 градус тымныы буолар. Аны соҕуруулар хаал улуустарга. Соҕуруулар хаал улуустарга манан олох лаппа сылыйда. Ол курдук субуота өрөбүл күннэргэ түүҥҥэ 4-4-12, күнүһүн 2 үс градуска тиийэ тымныйар. Онтон сэлиэҕэ сөпүөргэ түүнүн сүүрбэ, сүүрбэ алта, уон биэс, уон биир градус тымныы буолар. Өймөкөөҥҥө манна билигин пока тымныы. Ол курдук субуота бұл күн түүнүн түрдөн үс, отут биэс, күнүн отут биир, сүүрбэ биэс градус тымныы. Онтон кэлэр средаҕа сөпүөргэ түүҥҥэ түөр отут биэс, отут түөрт, күнүһүн сүүрбэ биэс, сүүрбэ икки градус тымныы буолар. Дьааҥы эрэ улуустарга. Дьааҥы эмиэ даҕаны манна балайда тымныы. Ол курдук субуота өрөбүл күн түөрт биэс отут аҕыс градус тымныы, күнүһүн сүүрбэ түөрт сүүрбэ икки, түүнүн сэрэдэ чэппиэр күн түөрт биир түөрт үс, күнүһүн сүүрбэ алта, сүүрбэ биэс градус тымныы буолар. Аны Халыма иннигэр улуустарга быйыл эмиэ улаханнык тымныйа турар, билигин да тымныы түүҥҥэ өттүгэр. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүнүн түөрт уон, түөрт уон биэс градус тымныы буолар, күнүһүн сүүрбэ үс, уон аҕыс градус тымныы буолар. Онтон средаҕа чэппиэргэ отут тоҕус, отут сэттэ, күнүһүн сүүрбэ, сүүрбэ биир градус тымныы буолар. Аны Арктика улуустарыгар. Арктика улуустарыгар маннаттан биллэ оҕус сылаас. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүнүн сүүрбэ аҕыс, сүүрбэ алта градус, күнүһүн сүүрбэ сэттэ, сүүрбэ үс, онтон среда уонна чэппиэр күн түүнүн отут, отут түөрт, оттон күнүһүн отут биир, отут градус тымныы буолар. Дьэ уонна күммүтүгэр эстиилэрбит эмиэ симми салханан бара тураллар. Ол курдук, кулун тутар түөрт күнүттэн тоҕус күннэригэр дылы манна үрдээх куһаҕан күннэр бааллар. Ол курдук бу бэһис чыыһылаҕа алтыс, сэттис, ити баскыһыанньа, понедельникка, вторникка манна түөрт бааллаах эстиилэр буолаллар. Онон бука диэҥин бу күннэргэ сэрэнэн сылдьын диэн, эмкитин чугас тутун диэн, ыраах бараман диэн айаннааччылар, мансыалаан дьоннор сэрэхтээх буолун. Сайдам саналаах сахам дьоно, саханы саҥа оҥорон сандаарыппыт, киһини киһи оҥорон килэппит, алтан сэргэнэн анньааччы, аал уоту матааччы, күн дьөһөгөй тойон бэттэх көрөн бичик гын, тускуу. Айыыккыт суола арылыннын, иэйиэхсиккит суола тэлиннин, аҕыс айыыттаргыт аргыстастыннар, сэттэ иэйиэхситтэргит эҥэрдэстиннэр, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон биһиэхэ номнуо WhatsApp нөҥүө үтүө солун кэллэ маны ааҕан иһитиннэрэбин. Дьэ үтүө күннэн Сахам сирин олохтоохторо диэбиттэр сэҥээрэ көрөөччүлэр Уус Алдан улууһун Хомустаах бөһүөлэгэ бэрт сэргэхтик олорор. Күн аайы араас мероприятие бөҕө буолар, оскуола администрация, клуб коллективтара түмсүүлээхпит, көхтөөх буолан тэрээһин бөҕөтө ыытабыт диэбиттэр. Оннотон бу комплекснай спартакиада буолан ааста, Хомустаах школата дьэ бу кыайыы кыайыр кыайбыт маны дьэ биһиги хаацкатын эһиэхэ көрдөрөбүт бу курдук дьэттон Уус Алдан Хомустаах нэһилиэгин олохтоохторуттан үрдээх интириэһинэй тэрээһин ыыппыттар эбит. Онтон салгыы кылгас тохтобулга барыахха. Күндү көрөөччүлэрбит, салгыы тэттик холуннарбытыгар барыахха. Уус Алдан Бороҕонугар Олоҥхо дьиэтигэр алгыс этэ турар кэмнэригэр дьэ хүдэх, сүрдээх сэдэх көстүү буолбут дьэ бу көрөрбүт курдук арай көрдөххүнэ, өҥөс гынан көрдөххүнэ дьахтар мөссүөнүгэр майгынныыр курдук дии. Дьэттон көрбүккүт буолуо, хайдах эрэ уһун суһуохтаах дьахтар мөссүөнэ көстөр эбит. Онтон дьэ үгүскүт хассыар да турда тураат араас сэрээткэ оҥорор буолуохтаахтар, чэбдигирэр буолуохтаахтар. Онон бу хассыарда айылҕа оҕото баҕа эмиэ чэбдигирээри сэрээткэ оҥорорун көрөҕүт. Дьэ кырдьык үрдээх интэриэһинэй, уһуктар, дьэ муннун тумсун соттор сэрээткэлиир эбит. Дьэ кырдьык киһини соһутар. Айылҕа кэрэ көстүүтэ, дьикти көстүүтэ дьону сэргэни бу күҥҥэ дылы соһутар. Хайко куоракка кустукка майгынныыр дьикти көстүүнү көрбүттэр. Эмиэ да былыт курдук, эмиэ даҕаны дьэ бу кустукка майгынныыр курдук дии. Ону көрөбүт. Оннотон билиҥҥи олох ирдэбилинэн дьэ дьон-сэргэ көрдө көрөөт, тутатына телефоннарын ылан социальнай ситимҥэ тарҕаппыттар. Онтон дьон харчы, харчы манньыаты кытта туһаҕа таһаараллар эбит доҕоттор. Оннуттан бу көрөрбүт курдук үрдээх түргэнник ыланнар харчы манньаны манньыаты бэһилэх оҥорбуттар. Арай көрдөххүнэ боростуой баайы курдук даҕаны тон оҥороору гыннаххына мин ханыахпар ыарахаттардааҕа буолуо диэн саныыбын. Ити курдук оннотон салгыы эпиирбитин саҕалыыбыт. Салгыы тон сулустарбыт дьэ тугу кэпсииллэрин, сэһэргииллэрин истиэххэ. Хой, саҕаламмыт күн уустуктардаах буолуон сөп. Докумуоннары кытта үлэҕэ болҕомтолоох буоларыҥ ирдэнэр. Ханнык баҕар эппиэтинэстээх дьыалаҕа сэрэхтээхтик сыһыаннас. Оҕус, атын дьон кыайбатын ньоҕой майгыгынан чэпчэкитик кыайыаххын сөп. Күн иккис аҥаарыгар ис дууһаттан сынньаныаххын баҕарыаҥ. Чугас дьоҥҥун кытта бииргэ тыаҕа, куорат таһыгар баран кэлиэххитин сөп. Игирэлэр, саҥа идиэйэлэри олоххо киллэрэргэ табыгастаах кэм кэлбит. Айар кутуҥ арыллан, туох эрэ саҥаны айан таһаарыаххын баҕараҕын. Күн иккис аҥаарыгар дьыала-куолу сыһыаннаһыыларыгар болҕомтолоох буол. Араак, үлэҕэ үгүс ситиһии күүтэр. Атын дьон саҥатын истэ сатаама. Өйдөө, эн бэйэҥ олоҕуҥ бэйэҥ илиигэр. Хахай, араас тирээн турар кыһалҕалары быһаарарга дьулуһар санаа киириэҕэ. Барытын биир күн иһигэр үмүрүтэ сатаама, кыра-кыралаан быһаардаххына ордук буолуоҕа. Кыыс, харчыны хамсатарга ыксаама, түөкүттэр угаайыларыгар киирэн биэриэххин сөп. Билбэт киһиҥ минньигэс тылыгар тута итэҕэйимэ. Ыйааһын. Киһи үөйбэтэх өттүттэн кэлэр түгэннэр ис туруккун биллэ алдьатыахтарын сөп. Ханнык да түгэҥҥэ бэйэҕин туттуна үөрэн, төһө да кыыһырбытыҥ иһин, дьоҥҥо көрдөрө сатаама. Скорпион. Элбэх дьон тоҕуоруһар сиригэр сылдьыбат ордук. Күүһүҥ-уоҕуҥ баранан түргэнник сылайыаххын сөп. Сынньалаҥҥын чуумпуга, дьиэҕэр атаар. Охчут. Барыга бары наһаа чэпчэкитик сыһыаннаһар буолбуккун. Бу кутталлаах. Арыый оттомуран, үрүҥүн-харатын арааран, дьоһуннаахтык сыһыаннастаххына, кэлэр нэдиэлэ остуол ньуурун курдук көнөтүк ааһыаҕа. Чубуку, биир сиргэ олоруоххун баҕарбаккын, куруук үлэ үөһүгэр сүүрэ-көтө сылдьар дьону көрө-көрө ымсыыраҕын. Маннык түгэҥҥэ үлэни уларытар сыыһа суол, ол оннугар хамсаныылаах эбии дьарык көрдөнүөххүн сөп. Күрүлгэн, күн саҕаланыытыгар төбөҕөр кэлэр идиэйэлэри өйдөөн хаал, эбэтэр сурунан ис. Бу идиэйэлэр кэскиллээх дьыаланы төрүттүөхтэрэ. Балыктар, сарсыардаттан үлэҕэ элбэх сыал-сорук туруоҕа. Идэтийбит уопуттаах киһи быһыытынан бэриллэр үлэни чэпчэкитик толоруоҥ. Маҕаһыыҥҥа сылдьан туһалаах малы-салы ыларга уолдьаспыт, харчыгын солуута суох бараама, тугу ыларгын эрдэттэн толкуйдаа. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон бары билэргит курдук ыччат бистибээлэ буолаары турар муус устар диэн үрдээх таһымнаах. Онон ол тула биһиэхэ кэпсии-ипсии кэллилэр. Сандал народнай ансамбл салайааччыта Светлана Винокурова, үтүө сарсыарда онно педагог хореограф Василий Старостин. Аха, Меңун оннотон Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет юридическай колледжын устудьуона Карина Павлова. Үтүө сарда. Дьоттон былырыын эһиги муҥутуур кыайыылаахтара буолбуккут ханнык направлениеҕа ол туһунан баҕаласта кэпсээн. Мен спорт өттүнэн команднай туохка бастаабыппыт. Бүлүү улууһа. 24 булбута отборочнай күрэҕэ. Туох призовой фонда Бастакы миэстэҕэ 30 тыһыынча этэ, иккис миэстэҕэ 20 тыһыынча этэ, үһүс миэстэҕэ 10 тыһыынча этэ. Онтон биһиэхэ туох туттарбыттара пригласительнай муус устарга. Ол гаабытыгар 26 булбута. Тэрээһинэ олус туох этэ, олус үчүгэй этэ. Били Ыллаан бары били активный баайалар этэ оҕолоро били ыннык үҥкүлээн хайаан туох үчү баайдык. Үчү баай таһымнаах баайтык буолла диэ. Аха, дьоттон Василий төбөҕө туох аналаахыт эһиги буллаҕын үҥкүү тугугар да? Биһиэнэ Танцевальный квартал. Биһиэнэ уопсайа 13 тректан биһиэнэ танцевальный квартал диэнтэ. Онна биһиги бу сандал ансамблбыт гран-прини ылбыта. Созвездие танца диэн күрэхтэһиини биһи кыайбыппыт конкурсу. Онно че биончика участниктан Тур кыйлах. Ага. Икки тур аан. Икки тур ааһан диэн. Бары билэрби курдук муусустар диэн да республикатыгар кыдьык таһымнаах араас Арассыыйа да муннуктарыттан кэлэннэр кытталлар диэн. Бу хана эһи ханаағытыгар бу билигин быйыл кыттар дьоҥҥо тугу сүбэлиэххит этэй? Самое главное куттамматтарын курдук. Да, тохтан да куттаммакка. Тохтан да куттанмаха наада. Ол хин бар болар, ки ханнык бар күрәтиге кыттырыгар, долгуйу бар болар, онну гойын хаябакка, онна то Киһиэхэ опыт бар булаады вахат. Күстәк белем. Белемнәни наада. Кыйга муңутур, жуохтар наада кыйга. Отто хэнаагатыр бу республика битер маннык улахан таһымнаах фестиваль туох сылтан хоруктан ыытыллаллары Карина. Онтон онтон молодежьпыт хайдарын курдук, в дальнейшем онтон республикабыт хайдарын курдук, на онтон туох диэхпиний кыайыны онна тугу. Оттон Василий, бу кыайан кыайыы тон хеха арас туох бөҕө үөрүү бөҕө таҕаллаҕа ди бу кэнниттэн бэҕэт инникитиэр эмиэ эрэл кыыма үөскэмиэ туох эрэ былаан үөскээбитэ болу туһунан салгы. О, же ол кэнниттэн уже кынаттанан да үөрэн хаян уже Россияны кедии барбыта. Ол таһынан аха. Ол кемге альбах фестивальга конкурска кытта хаджар этибит. Онна ол кемге ол бу Мусустар фестивальга кыттыны ыламмыт. Онна кыайаммыт. Дальше бу российская студвесна баран. Эмиэ иккис местелан кэлпит. Бу Василий постановкаларынан үҥкүлэн. Орел. Орел, Самара, Үллера сыл Казаньга барытыгар местелэһэн кэлпит бу. Ол сүшүйөн инники булааңыттын кылгастык сегетен кепсен. Аят тутар үлэҕэ. Ото би быйыл эми үлэлэппитин үлэлиибит. Hem bir конкурста кыттабыт, били бу март, апрель постоянно бэт тох болар. Конкурс самай тохтарда насыщенный ыйдар болалар. Ол курдук hem bir онда кыджык тох инди күрәктеге кыян ки туга эбит болар. Бәгәр эрел өскүр. Ага, оны жонго көдүрүн эбит. Да, китенир. Уже билләгән кайыгын. Тенник тохтарна чөйдер, ол курдук би уже билген элбэх концерттарга кыттабыт, элбэх спрос бар. Элбэх тох бар, короче. Тошеле. Биһиэхэ стимул бабылаады ховара кыттыыны ыламмыт, кыайаммыт, эссе биитин бу маннык конкурстарга кытта туруохпут, бу саас эмиэ фестиваллар буолалар ховара Россияҕа, о онно эмиэ бараары сылдьабыт, онно бэлэмнэбит, Василий постановкаларыгар, постановкаларынан үҥкүүлээммит. Ди? Ханнык үлэни үлэни идьэ бараары сылдьаҕытай? Туора били үҥкүүлээх спектакль курдук туа битер. Именно бу үҥкүү күрэҕэр хэп, онно Василий хаҥа үҥкүү туруора сылдьар, именно туруора сылдьар, дьиэрэҥкэй үҥкүүтүнэн барахпытым гарант. Ага, хорошо. Чүгэй, онтон бу опсанан үҥкүү үҥкүүнү саха үҥкүүтүн саха культуратын атын тас куораттарга жамана хайдах сыаналылары. Бутунан. Аха, биһи биһи үҥкүүлэр битин наһаа сэргиллэр, о именно маннык этно өттүнэн көрөллөр хора тыыннаахты ырыны, үҥкүлээһини, хамсаныыны, хора северный да буолуун, таҥастар гыбытыттан, эти интэриэһинэ маннык туох темыры тирии таҥастарыттан кэлэ көрөн истэн асналлар аҕай. Асналлар да. Ага, олус үчүгэй оттон Карина Никитин туох былааннааххыный бу? Бэйэн устудьуонка биккинди. Спорт өттүгэр туох былааннар баалларый? 2005 сылга Игорь Манчаровалары турар. Онно кытаана билимнэ жабыт билигин 24-25 мусустар булахтаах. Онно эме кытаана билимнини буоладжар. Тон тон спорт үстүнэн оннук кылгастык кэпсээтэххэ. Сөп, бэйэн хас курскунуй? Иккис курспун битек оттон то юридический колледж боллади, дипломнайым уже. Дипломнайында алыс үчүгэй, оннотон туох тиэхпин это бу келер бистибэлге ме чоҕуна кыйылаахтар буолбут быһыытынан барагыт эме көрөргүп боло. Кыйылаахтар быһытынан бу фестивале биһиги гала концерын арыяхтаахпыт. Кыйбыт үҥкүүбүтүнэн быйыл. Үҥкүүбүтүнэн арыяҕа. Тугара маннык эме дьүһүйүү курдук болар була ди. Ахажа көрөөччүлэри туох күүтэри маны кэпсээнер баалыста арыгытыгар. Оттон үшөй режиссердар ыңырлаллар нар. Россияттан келеннер оңороллар ди, у ховра Дальний Востоктан келеннер. Ота күйе оғобай болар нар. Аппаратурата, сыната, оттара көстер барда ыңыргүчүгэй, ол таханан биле тахаджа ледовый шоу болор ди. Былырын ховра Алина Загитова келен мастер-класс көрдөр бүтә. Быйыл ким келер булагай? Быйыл пока билбет. Ол таханан биле тахаджа дроннар тохтара бар. Дроннар. Дрон шоу. Ага, шоу та бар. Оны тахан көрөктөрүн сөп. Ол таханан бу ховра бырын 13 трек үлләп планын. Быйыл хасабит болар, аны тректеринен ме мастер-класстар болар, аны кэлен көрөктөрүн хөп. Хедлайнер кэлелер, бияка былырын Игорь Дружинин келбиде. Келбиде. На шөйдү быйылгы хедлайнердар билинилер ду эбедер пока биллеликтер. Пока биллеликтер баһалах. Биллеликтер. Ага, оннотон биһиги көрөөчүлөр битигер бу эдер таланнах, неме хагаланар үнкүһүттерге, онна кыттаачыларга баганага. Кылгастык. Оттон бу күрәктеге төттө кайдактарын кыттын диэн хайыбыт быйыл истебепет тоқ болар. Би танцевальный квартал күрәктеге сольныйдар, малая форма. Былырын би хин уже чөт ен тоққа кайретебит участникка билеген уже сольный она дуэтный. Ага, олен каста кыттан ен оголор. Коттаныман. Барты сайда турун. Барыгытыга сетейini кыйыны. Алыс үчүгэй жаттан. Бу мусустар фестивале ме ытчат фестивале хүрдээх тахамнаахтык болойун өлбөх киһиге тэһэр буолуохтаах. Дьэ тон бу кыттааччыларга, урут кыйбыттарга даҕаны тон эмиэ эҕэрдэбитин тириэрдэбит оннотон салгыы кылгас тохтобулга барыахха. Антон холбонохпут. Үтü хәсәрдінан эфирге Саха сирен информационы берini көрі. Саха сирен төрт оройунун олоқтоқторугар клештен тары быһыны туруруқтыра. Ол курдук алдан Нерюнгри, Ленскей, она Өлүөхмә улустаргар Джон Серге ити үйеңе частатык ытыттарар. Бу туһунан Роспотребнадзор Саха сиренағы салатын салаячыта Маргарита Игнатьева ихтиннерден. Маныха быһы эмин томунуларга бырабытылства эби үбі көрүөн надатын Маргарита Игнатьева эбенеттем. Эрде бу оройуннарга ойур хахайстуатын үлэхеттеригер бахарнайдарга эре турураллара. Билигин нехлене барытын хабар буланнақтар. Мансерге клеш саха сирен соғыру өттүгер эре болбакка үгіс улуска тарғанан эрерин белетәтілер. Роспотребнадзор салтата аспыцылағы үлі түмігін етенне бұйылғы сыл соруктарын білхіннерді. Кең мұньяққа улустар үліхеттері гигиена онна эпидемиология кейінен салалара кытыннылар. Республикатағы Роспотребнадзор салаячыта Маргарита Игнатьева хетіннер бітінен аспыцылға сыстығанна ғырыға 600 тыһынчаттан тақса киһи қаптарбыт. Бүгүнгү күнгө ковид тымныйы көрдөрүтен амтаабыт, олоннугар Джон Туму кирип онна ВИЧ инфекциятыгар сыстыбыт. Клешка тыттарбыт түбелтете элбәбит. Маны теңе муньяк кемигер нехленени ырас унан качы федеральный бырайык ого итие халыгын контролун, она да атын кайсхага үле камытын билхиннердилер. Ас үл хачыстыбатын бери келәһеңе, он ағас тыһынчаттан тақса лабораторный чинчиилер оңоһолуннулар, хетте бырыһыан продукция эрдебилге петтәбет. Хетте 12 партия продукция реализацияттан уолунна. Сылай үс тыһынчы кәреңе обращение кирер нехленеттен. Үксүтэ олорор же условията ирдебилге петтәбете, ЖКХ вопростара атылхачы бырабын кехите болар. 2 тыһынчы хүрбе үс сылга сыаллар, задачалар турдулар, үлә салганан барар. Чурапчы Сылаҥар саҥа уһуйаан тутуллуо. Социальнай эбийиэк маҥнайгы олугун аны күһүн түһэриэхтэрэ. Оҕо саадын билиҥҥи дьиэтэ өссө ааспыт үйэ 70 сылларыгар тутуллубута. Сыл-хонук ааһан, эбийиэк биллэ эргэрэн, хаарбах туруктааҕынан аахпыттара. Бу кыһалҕаны олохтоохтор бырабыыталыстыба отчуотугар туруорустулар. Премьер-министр Андрей Тарасенко уһуйааны тиийэн көрдө-иһиттэ. Улуус баһылыга Степан Саргыдаев бастаан бырайыактыыр докумуону оҥотторор былааннааҕын иһитиннэрдэ. Билиҥҥитэ уһуйааҥҥа алтуонтан тахса оҕо сылдьар. Дьокуускай бэһис нүөмэрдээх оскуолатыгар доруобуйа дьаарбаҥкатын тэрийдилэр. Манна республикатааҕы клиническэй балыыһа быраастара кэлэн, оскуола үлэһиттэрин доруобуйаларын көрдүлэр, кэккэ аналиһы ыллылар. Маны сэргэ сорох дьоҥҥо салгыы көрдөрө баралларыгар сүбэлээтилэр. Кырдьык, учууталлар үлэттэн быыс-арыт булбакка, халыҥ уочаракка турбакка, маннык хабааннаах тэрээһиҥҥэ бары кэриэтэ кытыннылар. Бу бүгүҥҥү буола турар ярмарка здоровья диэн мероприятие мин санаабар улахан наадалаах курдук биһиэхэ. Биһи манна үлэлиһи дьоннорго холобур үлэбит быыһыттан балыыһа баран көрдөрбүт наһаа эрэйдээх. Манна наадалаах специалистар бары кэлбит курдуктар. Онон буолланан педагогтарга уонна төрөппүттэргэ даҕаны бу маннык балыыһаҕа миэстэтигэр көрдөрөр үчүгэй дии саныыбын. Туһалаах дии саныыбын. Ситиһиилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон халлааммыт номнуо сылыйан суолга иискэ дьэ хэрэхтээх түгэннэр үөскээтилэр. Онтон бу туһунан эмиэ ГИБДД инспектора бэйэтин сүбэтин-аматын кытта эһиэхэ билиһиннэриэҕэ. Салгыы кэлэр сюжекка көрөххө. Үтүө сарсыарданнан күндү саҥа күнү көрөөччүлэр! Кэлэр өрөбүл күннэргэ халлаан сылыйан дьон үксүтэ айылҕаҕа, Өлүөнэ очуостарыгар, Төхтүргэ, Орто дойдуга уонна да атын сынньалаҥ кииннэргэ барыы-кэлии буолар, буолар буолуохтаах. Оҕону тимир көлөҕө таһыыга болҕомтолоох буолун диэн сүбэлиибит. Санатан эттэххэ, сэттэ саастарын туола илик оҕолору кэннилээҕи олбоххо анал харыстыыр автокреслоҕа олордуохтааххыт. Оҕоҕо саамай куттала суох миэстэ кэннинээҕи олбоххо ортоку миэстэ буолар. Билигин халлаан күнүһүн сылыйар, түүнүн тоҥорор, онон сүрдээх халтараан, онон сибээстээн суолга-иискэ олох, олох болҕомтолоох буоларгытыгар ыҥырабыт. Айан кэмигэр харыстыыр кургутун иилинэн олоруҥ, айан бириэмэтигэр суоппары аралдьытымаҥ. Бастатан туран, ыксаабакка айанныаххытын наада суоппардар, чуолаан дьон элбэх мустар сирдэрин тастарыгар, автобус остановкаларын таһыгар, үөрэх кыһаларын уонна дьиэ тиэргэнин иһигэр олох болҕомтолоох буолуохтааххыт. Тимир көлөлөр икки ардыларынааҕы интервалы, дистанцияны тутуһан айаннааҥ. Оҕолорго өрүү суол быраабылатын санатыҥ, сэрэҕэ суох сыырдарга оҕолор оонньуулларын төрөппүттэр хонтуруоллааҥ. Суолга-иискэ сэрэхтээх буолуҥ, этэҥҥэ айаннааҥ. Онтон күндү көрөөччүлэрбит хас бээтинсэ аайы буоларын курдук биһиэхэ ыалдьыттыы кэлэллэр, айар кинигэ кыһатын кыһата, оннотон бу саҥа буруолуу сылдьар кинигэлэрин кытта биһигини билиһиннэрэллэр. Биһиэхэ бүгүн студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ айар кинигэ кыһатын пиар-менеджера Наталья Данилова. Үтүө хассарда. Үтүө хассарда. Дьэ, хайдах кинигэлэр хаҥа таҕыстыларый билсиэххэ. Ото бу билигин олус уустук дьалхааннаах кэмҥэ олоробут. Бу маннык түгэҥҥэ хаһан баҕара, хайа баҕара омук бэйэтин харысхалын, көмүскэлин бэйэтин итэҕэлигэр көрдүүр, булар, тирэхтэнэр. Бу биһиги сахалар итэҕэлбит кыаҕын, күүһүн бу бэйэтин омугар таһынан аар-саарга көрдөрбүт, биллэрбит, итэҕэппит киһибитинэн бары ытыктыыр сүгүрүйэр киһибитинэн эдьиий Дора буолар. Бу күн бэҕэһээ Евдокия Ринсеева Огда Эдьиий Айыы сүдү удаҕана диэн кинигэтэ таҕыста, күн сирин көрдө. Бу сахалар уопсайынан биһиги эдьиий кытта алтыһыыга, кини сүбэтигэр-аматыгар, кини алгыһыгар, кини тылыгар олус наадыйабыт. Бу урукку сылларга биһиги кыһабытыгар эдьиий кинигэлэрэ, харысхаллара таххыбыттара уонна бу соторутааҕыта Эдьиий Верховная шаманка трех миров диэн кинигэтэ тахсыбыта нууччалыы. Бу кинигэлэр бэйэ-бэйэлэрин тылбаастара буотаах ис хоһоонноро уратылар. Нууччалыытыгар бу эдьиий кимий, тугуй, кини кытта алтыспыт дьон санааларын кытта билсэр буоллаххытына, бу кинигэттэн саха киһитэ бу тирээн кэлбит уустук кэмҥэ сааһылыыр, кинини салайар сүбэ-ама кинигэ буолар. Атын эдьиийи кытта бэйэтин кытта алтыһар туох да ордук суох буоллаҕа дии гынан баран оттон бу кинигэ эдьиий бу саха дьонун кытта үйэлээх алтыһыыта буолар. Суруллубут суоруллубат диэн диэн онтон маннык үйэлээх кинигэни оттон айар кыһын маҕаһыыннарыттан атыылаһын диэн быт. Таптал араас буолар, оттон таптал биир олус күүстээх ийэтинэн төрөөбүт дойдуга таптал буолар. Таптыыбын төрөөбүт дойдубун диэн хоһооннор хомуурунньуктара таҕыста. Бу манна өрөгөй ырыатыттан саҕалаан бу классик уонна бу күн бүгүн айа тута сылдьар суруйааччыларбыт хоһоонноро, талыллыбыт хоһоонноро киирдилэр. Ото бу төрөөбүт дойдугутунан, дойдугут салгынынан илгийэр бу дьоҕус хомуурунньугу ылаҥҥыт, оттон күүскүтүгэр күүс эбинин диэн. Тута хаба маннык иддьэһэ дьарга үрдээх табыгастаах дии. Уонна бу кэлэн иһэр кэлэ кэрэ аҥаардар күннэрин көрсө Халадаа диэн Аксинья Малышева кинигэтэ хат таҕыста иккистээн. Бу буоллаҕына халадаа үс көрүҥүнэн традиционнай, приталеннай, яруснай диэн маннык выкройкалаах, онон нууччалыы эттэххэ пошаговай инструкциялаах кинигэ олус туһалаах, манна үчүгэй сүбэлэр Бу маны бэйэлэрэ интен кырыйан ыланнар хайыллар диэн хаачыйдиэ. Оттон ыһыахпыт да чугаһаата диэххэ, кыыс оттон ыһыаҕы саҥа таҥас кэтээри күүтэр диэбитти, ол то курдук бу кэлэн иһэр бырааһынньыгынан бэйэҕитигэр, чугас киһитигэр бэртээхэй бэлэхтэ оҥорун. Оннуттан тэрээһиннэргэ киирэр эбит буоллахха, бүгүн кулун тутар үс күнүгэр Арчы дьиэтигэр түөрт чаастан Василий Гоголев Уйулҕан Хаҥаластан хааннаахтар, тигиилээхтэн төрүттээхтэр уһун дьоно диэн историческай романын сүрэхтэниитэ буолар. Оттон манна барыгытын күүтэбит, бу кинигэ тула кэпсэтиигэ, санааҕытын үллэстиигэ кыттыһын диэн ыҥырабыт. Оннуттан биллэн тура ыларик буоллаххыт, ааҕарик буоллаххытына атыы тутуу баар буолуоҕа уонна түгэни туһанан онтон суруйааччыттан илии баттатан ылыаххытын сөп кинигэҕитигэр кинигэҕитигэр. Уонна народнай суруйааччы Саха сирин суруйааччыларын союһун председателэ Наталья Ивановна Харлампьева эмиэ бүгүн 4 чаастан алтаҕа дылы Бичик плюс Курашова хүрбөтүөт баар маҕаһыыммытыгар автограф сессията буолар. Бу манна буоллаҕына кини урут бары кинигэлэрин атыыта буолуоҕа уонна оттон тута атыылаһаҥҥыт эмиэ илии баттатан атах тэпсэн олорон кэпсэтиэххитин сөп. Оттон бу түөттэн алтаҕа ылыһатаан кэлбэт буоллаххытына эрдэ бу эбиэт да кэмигэр кэлэҥҥит эрдэ атыылаһан продавецтыын кэпсэтэн киниэхэ кинигэ хаалларан эмиэ хуруттаран ылыаххытын сөп. Уонна биһиэхэ билигин сааскы бырааһынньыктааҕы акция буола турар. Кулун тутар 12 күнүгэр дылы айар бары маҕаһыыннарыттан уонна бэлэх маҕаһыыммытыттан биир тыһыынчаттан үөһээ суумаҕа атыыластаххытына розыгрышка кыттаҕыт. Бу оонньотуута кулун тутар 15 күнүгэр ВКонтакте бөлөхпүтүгэр аһаҕас эфирга буолуоҕа. Манныттан эмиэ бу айар кыһа бастыҥ подарочнай кинигэлэрэ, таһаарыылара уонна партнердарбыттан сертификаттар баар буолуохтара. Оттон чугас дьоҥҥутугар бу кэлэн иһэр бырааһынньыгынан бэлэхтэ оҥорун уонна бэйэҕит эмиэ тугу эрэ сүүйэн ылыаххытын сөп. Үчүгэттэн Наталья мин маннык ыйытыылаах кэллим. Бу уопсанан эдэр ыччат сахалыы кинигэҕэ төһө кинигэни төһө ааҕарый уонна ааҕар буоллаах ханнык жанры ааҕарын ордороруй? Оттон маннык ылан көрдөххө биһиги сүрүн били тохторбут дьоннор отуттарыттан хаастаах дьоннор ол эрэн эдэр ыччат ааҕар бу билигин тыл кэми уларыйда диэхэ билигин интеллектуальный били маннык тотоккуй өй-санаа туохха турар инники күөҥҥэ турар. Бэйэни иһиллэниигин кэмэ кэллэ дии чакыдьык толкуйданаллар хайыллар. Холобура биһиги хаайым тем мотивационнай ең кинигэлэри ордук аахаллар оннук кинигэлэр эмиэ бу саха ситиһиилээх дьоннорун туһунан ең кинигэлэри ордук ылаллар бааллар оннотон туоҕу биллэн турар били уусуран ааҕыыны эҥээрэллэр бу аныгы аха олорго эттээх. Сөп, үчүгэй. Оттон оччоҕуна бу акция буолаар турар диэтигитти. Аны өссө биирдэ баһаалыста көрөөччүлэрбитигэр өссө биирдэ хатылаан, баҕар истэн хаал Бу кулун тутар 12 күнүгэр дылы айар бары маҕаһыыннарыттан, онда бэлэх маҕаһыыммыттан 1000 эрэ сууматтан үөһэ ыллаххытына розыгрышка кыттаҕыт. Бу розыгрышка биһи кинигэлэрбит уонна партнердарбытыттан бэлэхтэр, сыаналаах бэлэхтэр баар буолуохтара. Онтон чугас дьоҥҥутугар бэлэх оҥороҥҥут бэйэҕит эмиэ сүүйүүлээх буолуохтаххытын сөп. Үчүгэй. Онтон Наталья эйиэхэ бу дьэ студиябытыгар кэлэн саҥа кинигэлэргитин, айар кинигэ кыһатын кинигэтин, буруолуу сылдьар сабыс саҥа кинигэтин кэлэн биһиэхэ билиһиннэрбиккэр барҕа махтал бын тиэрдэбин. Оннуттан кыдьык кинигэ диэн хаама үчүгэй бэлэх саныыбын. Билии да төрдө бэйэҕин толкуйданан да көрөргөр, бэйэҕин иһиллэнэн да көрөргө. Оннуттан күндү көрөөччүлэр эһиги эмиэ айар кинигэ кыһатыгар тиийэҥҥит, бэйэҕитигэр, чугас дьоҥҥутугар итии истиҥ бэлэх оҥоруоххутун сөп. Оттон бу кыдьык аан дойдутааҕы кэрэ аҥардар күннэрэ кыдьык чугаһаата. Онон оттон кинигэ ыларгытыгар тиэтэйин, өссө биирдэ Натальяҕа махтал, кэлэн ыалдьыттаабыккар. Өймөкөөн улууһун Сордонноох нэһилиэгэр биир идэлээхтэрбит бараннар, удьуор табаһыт кадровай булчут Екатерина Григорьевна Тарковаҕа ыалдьыттаатылар. Екатерина Григорьева дьэ бу айар куттаах, талааннаах норуот маастара. Оннуттан эдэр сааттан айар иэйии абылаҥар ылларан хоһоон суруйарын эмиэ сөбүлүүр эбит. Оннуттан бу туһунан кэлэр сюжекка көрүөххэ. Өймөкөөн улууһун Орто Балаҕан сэлиэнньэтин төрүт олохтооҕо Екатерина Григорьевна Таркова эдэр сааһыгар сопхуоска кадровай булчутунан сылдьан түүлээҕи сонордоон үлэлээбитэ. Булка табанан төрөппүттэрим уһуйуутунан сылдьыбытым. Ийэм оройуоҥҥа соҕотох булчут дьахтар этэ диэн ахтар. Бу сүүһүнэн булчут баар этэ. Бу Өймөкөөн бу үс үс түөрт нэһилиэк мунньахтыыр этибит томторго. Нэ булчуттар уонна бу томтор табаһыттара туспа томтор булчуттара тэрийэллэр би ходуннах хобул ходуннах табаһыттарга сүүһүнэн буур табаны киллэрэр этибит. Ону бары биригээдэнэн хаамы элбэтан түттү киһи. Онно туохпутун маршруппутун бу үрэҕинэн бары үллэстэр этибит. Екатерина Григорьевна төрөппүттэригэр илии-атах, көмө буолаары аҕыс кылаас кэннэ үөрэҕин салҕаабатах. Оскуолаҕа үөрэнэр сылларыгар саха тылын куруһуогар сөбүлээн дьарыктанан, улам ылларан, бастакы хоһооннорун суруйарга холоммут. Онтон ыла санаатын, олоххо сыһыанын, сүргэтин, айар иэйии алыбар ылларан, хоһоон нөҥүө хоһуйан таһаарара. Кэлин бэчээккэ өйдөбүнньүк хаалларар санааҕа кэлэн, дьонун, кэпсээннэрин, олоххо буолбут түбэлтэлэри, булчут сырыыларын, төрөөбүт сирин-уотун, айылҕатын туһугар өйүгэр тута сылдьарын сурукка тиспит. Что же круглое висит на огромной ветке? Это домик зимний, в нем ночует белка. Под горой высокой, пологе укромном, там стоит берлога, дом огромный мишки. Аллаһа дьиэ хаһаайката, тоҕус оҕо иһирэх ийэтэ, эйэҕэс эбээ Екатерина Таркова айылҕа матырыйаалларынан хартыына оҥорор ураты дьарыктаах. Маҥнай саҕалыырыгар лабыктаны, сэбирдэҕи, үүнээйилэри туһанан хоту дойду дьонун, эбээн норуотун олоҕун-дьаһаҕын туһунан дьүһүйэр, айылҕаны хоһуйар хартыыналары оҥороро. Кэлин үлэлэригэр көтөрдөр түүлэрин анаан талан, наардаан туттар буолбут. Барыта сүүсчэ үлэни оҥорбут. Билбэтим ити кус үргүө олорон бу наһаа үчүгэй кырыһабайда түүллэрдээх буолаллар эбит диэммин көрдөҕүм дьэ онтон саһыл бу саһыл түүтүн оҥорорго бу кыһыл түүнү сантиметр курдук ылыа кырыйа кырыйа бу ону ээ кылгас түүнэн итинник бу эмиэ ондук сикиэн ити кылгас түүлэринэн бу табаһыт олоҕуттан диэн оҥорбутум олоҕурун бу костюрдур оҕолор оонньуулар ити биһиктээх оҕо Бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор хотугу хоһуун хотун Екатерина Таркова суруйааччылар сойуустарын чилиэнэ, норуот маастара, бэйэтин үлэлэринэн быыстапкаларга ситиһиилээхтик кыттар. Айар куттаах, ураты дьоҕурдаах далбар хотун эриэккэс дьарыгынан кэрэни кэрэхсии, үтүөнү үксэтэ турдун. Сардана Худогизова, Александр Слепцов, Өймөкөөн, Дьокуускай. Оскуола үөрэнээччилэрэ нуучча классикатын сыанаҕа туруордулар. Алампа аатынан Ытык Күөл орто оскуолатын иһинэн үлэлиир Маска театральнай куруһуокка дьэ бу Денис Фанвизин Недоросль айымньытын дьэ ол онно олоҕураннар испиктээк туруорбуттар. Бу туһунан кэлэр сюжекка көрүөххэ. Оонньуу саҕаланыа аҕыйах мүнүүтэ иннинэ. Саала иһэ оҕо аймаҕынан сыыйа-баайа туолан иһэр көстүүтэ быыс кэннигэр ураты долгуйууну үөскэтэр. Тыйаатыр уораҕайа, атын тыыннаах салгыннаах сыана, уот-күөс, салайааччы итэҕэлэ, төрөппүт эрэлэ, оҕо долгуйара барыта биир кэмҥэ түмүллэн, саҥа үөскүүр, айымньы тиллэр, субу барыта илэ көстөн кэлэр үтүө түгэнэ үөскүүр. Баланнан кулахаҥҥа тахсар икпин, ити кыракый тохторго дьэрдим. Например, саҥа дьылга тоҕойун представление кыттаатын кыттар этим оннук. Митрофан диэн топ буолар. Тох хаччылаах киһи оҕото атаах буолар. Аны мин кистээбэккэ эттэххинэ кырдык эмиэ атаах буоллаҕым диэн. Аны мин комедия буолатта миин улахан оҕус киһини тала сатаабыттара. Аны мин Хайаатым, үчүгэй баайдык оонньоон эрэбин. Аны маннык долгуйа турабын диэххэ. Долгуйуу ааһа илигинэ музыка холбонор, оонньуу саҕаланар. Отсюда, до чего я дожила своим притворством? Какого сына внука, единому сговору, каков кафтан штришка шить изволил. Баайга-дуолга дураһыйааччы, бардам майгы хотун хаан Простакова. Ап-атаах, сүрэҕэ суох, туохха да дук буолбат үөрэх иҥмэт киһитэ Митрофанушка, нап-нарын, көрсүө сэмэй, ыраас өйдөөх-санаалаах Софья уобарастарынан 10 ахсыс үйэҕэ тарҕаммыт көстүү, сиэр-майгы дьүһүйүллэр. Кэрэхсэбиллээҕэ диэн бу оҕолор бары биир онус А класс үөрэнээччилэрэ. София майгыта миэхэ бассар диһанныыбын, бэйэтэ маннык сымнаҕас бай майгылаах. Ол иһин миэхэ бассар. Итинник спектакльга кыттар наһаа үчүгэй эбит. Киһи бэйэтин арыйар. Аан бастаан кыбыстар этим, бартын сыанаттан кыбыстар этим. Антон билигин бу сыанаҕа аҕыйах мүнүүтүнэн даххаары туран, хадара долгутуум хүтэр курдук. Вот. Онна бэйэбэр уверенный буоллум. Оскуола саҥа сүүрээнэ Маска театральнай куруһуок салайааччыта Светлана Ачирова бу кылааһы иллээхтэрин, эйэлээхтэрин, барыга бары көхтөөхтөрүн көрөн, хараҕын далыгар киллэрэн талбыт. Кылаас салайааччыта Мария Анастасовна төрөппүттэр бары саба түһэн кыһаллан, таҥас-сап тигэн булан, төһө эмэ буспут-хаппыт бэлэмнэммит үлэлэрин түмүгүн улахан сыанаҕа таһаардылар. Биир тоҕону бурдук хаалларыахпын баҕарбаппын үһү. Бары биир тэгиллэр талааннара да оннук. Бу бу ылыныылара да оннук. Төрөппүттэргэ наһамахтанабын үһү. Бу оҕолоругар таҥас-сап тоҕо тиккиэн. Бары үрдээх үчүгэй таҥастаахтар, аптаахтар. Биһиги буллаана бу Вона Гавриловичка наһаан махтанабын. Матрена Николаевна кини күн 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 ийэтин күн ийэтин мин дьүөгэм ити буолла саастаах дьүөгэм. Ол иһин буолла кини бу театры олох туран биэрдэ, декорацияны туран биэрдэ, костюмеры таах хаама сылдьабыт диэбит курдук. Ол иһин буолла Гаврил Георгиевичка, Валентина Федосьевна, Иван Ивановичка бары үлэһиттэргэ махталым олох муҥур оһох буолла диэһэ. Режиссер Светлана Иннокентьевна өйүгэр-хараҕар аны саха классик суруйааччытын айымньыта көстөр. Ол аата сотору эмиэ манна сонун көстүү сүрэхтэниэҕэ. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саҥа күн, Таатта. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэтон биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэллилэр. РСФСР уонна Саха АССР культуратын үтүөлээх үлэһитэ Василий Парников үтүө ХСРда, ону тэҥэттэн Уус Алдан улууһун культураҕа управлениетын салайааччыта Иннокентий Аммосов. Дьэ бу кэнчээри ансамбл тула кэпсэтиибитин саҕалыахха. Тэрээһиммит туһунан. Чөтө күннэн биһигиттэн бу Уус Алдан улууһа былырыын 2 сүүрбэккэ сыллаахха Россия оҕо образцовой заслуженный коллектива Кэнчээри бэһэн сыллаах юбилейнай тэрээһиннэрин сыл хааланыыттан тэрийэн ыытан кэллибит. Уонна хыл устатыттан элбэх үгүс тэрээһиннэр бэлэмнэниилэр уонна дьон түмүллүүтэ ыытылынна. Уонна 21 сыллаахха өссө биһиги бу бэһэн сылы бэлэмнээммит от фольклора до классики диэн документальный кино оҥоһуутугар фонд президентских грантов кисэммит проект көмүскээммит олонна кайылаанан таққаммыт документальный кино оҥоһуллан бүттэ. Бу хүрбэкке сыл өсүрбэ үс сылга аспыт субботаҕа. 29 олонньу 29 күнүгэр презентацията ыытылынна диэн. Хөп уоннаттан хаатыскаларынан таҥыллыбыт альбом уонна кинигэ оҥоһуллан бэчээттэнэн таҕыста. Ол үчүгэй. Дьоттон Василий Степанович бу күннэргэ Кузбасска кыһыҥҥы Азия оҕолорун аһыллыытыгар кыттыыны ыллыгыт. Аха, бу туһунан баһылысы кэпсээн эрэ. Вот эти Саха Республикатын таһыгар ыытыллыбыт бастакы барыыбыт буолар. Дети Азии иккис кыһыҥҥы диэн. Оны кемеребелер бээлэрин ыҥырбыттара. Онно роскотун бартын бээлэрин төлөөннөр баран кэллибит. Сүрдүк ыллаатыбыт. Махтал бөҕөллүбүт. Оны үөрэн көтөн кэллибит. Олус үчүгэй. Оннотон бу былырыын биоһун сыллаах юбилейгитин ылбыт эбиккит. Оннотон инникитин бу кэнсиэргит хассын болар турар да. Бу туһунан кэпсээн бэлэмнэнии хайдах бара турары, кимнээх кэлэн кыттыыны өссө ылыахтарай. Бу концерт буллаҕына сыл устатыттан этэппитим курдук бэлэмнэнии үлэлэри ыытылыннылар. Уонна бу бэһин сыллаах элбэх үлэ түмүктүүр тэрээһинэ хассын бу улахан концернан түмүктэниэҕэ. Ол иһин күндү көрөөччүлэр баһаалыста ким интэриэһиргии кэлэн кыттыыны ылын диэн этэбит. Бу концерт сүрүн уратыта диэн биһиги Уус Алданнар хоробуой, үҥкүү улахан коллективтарбыт барыта кэлэннэр кэнчээри талыллыбыт айымньыларын дьоҥҥо эһэргээ көрдөрүөхтэрэ диэммит оннук бэлэмнээтибит. Телевидение курдук именно кэнчээри ансамбль саха оҕотун академическай хоровой искусствотын уонна прокуратура саҕалаан классикаҕа тиийэ толоро дэгиттэр талаанын аан Россия Союзка аан дойдуга таһаарбыт коллектив буолар. Мен Найахы хоругар Найахы диэн истибикки пулуо саха самодеятельнай хоровой искусствотын профессиональнай таһымҥа таһааран аан Россия Союзка таһааран турар. Мен ол хорга 12 жыл ыллаабытым, комсорунан, старостанан үллээбитим, уонна ити хору пропагандалаан кэллим. Уонна икини учуталым барахсан ол үлэтин салгыр курдук сананамын үлэлиһилэбин. Оттон академический диэн бу духовность. Академический былахынан улахан классическай кыахтанабын. Оттон билигин массовай искусство наһаа баһылаан турар кэмигэр бу классическай ырыаныллааһын хаттара аҕыйах диэхнибин мин. Ол иһин бу оҕолорго хайаан бу жанр хайааны тарҕаныахтаах, оны нэһилиэнньэ тарҕаныахтаах. Билигин массовая культура наһаа баһылаабыта оччотоһуох диэнибин мин. Именно маннык бу классическая духовная музыка киһини оҕону духовно культурно иитэр эпти. Ол надо дии. Онон бу классическая ырыа массовайдык ылланыахтаах. Эпти. Эһиги мен радио телевизорга нуут дабби бирэхтин надо, хоробой ырыаны. Итигиддик, отто бу концерт сүрдээх улахан бэлэминэн бара турар. Аяр бу улус дьаһалтата управлениелара уонна режиссерынан бу Аяр Кут холбоһук салайааччыта Иванов, Егор Иванов алайахиллер. Так, ити кини тэрилтэтэ бу биһиги ансамбль бытын былырыҥыттан сүрдээх күүскэ пропагандалыы өйүү тэрийэһиллэр. Баһаас бороҕоҥҥо таххан выставка оҥорон национальный оркестры Николай Павлович Петров салайааччылаах национальный оркестрынан туох бар ырыалар бүтүн үҥкүүлэрбитин барытын оркестровкалаан, оҥорон, бэлэмнэнэн бу кэнсиэргэ оонньууллар. Так, ону таһынан эти Найахы хора, Бороҕон хора, Диэрэй ансамбл, Далбар ансамбл, ырыһаттара уонна үҥкүү коллективтэрэ, биһиэхэ үҥкүү группата бар, сүрдээх үчүгэй күүстээх үҥкүү. Олор хас даҕаны группа кэлэн үҥкүүлүөҕэ, мозаикаҕа тиийэ кэлэхтэрэ, холобура. Эпти. Онон ону таһынан ВИА группата бар биһиэхэ, Готовцев Василий Юрьевич диэн энтузиаст, бэйэтэ суоппар киһи. Онно ВИАны тэрийэллэр. Олар кэлэн оонньуохтара. Только ол нөмербит элбэҕэ бэт. Туох да Хас нөмери бэлэмнээтигити? Хас нөмери бэлэмнээтигити? Тот үччэ нөмер бар. Иэнэн оҕолору ол ВИАлары биһи фойеҕа оонньотуохпут. Дьоннор дьэ бу мустар кэмнэригэр ол кара олор оонньуулларынан дьэ киириэхтэрэ залга хэпт. Этигирдик онон мен бу махтанабын булууһум салалтатыгар бу сылы быһа биһигини биэбэйдэһэн бу тэрийэ дьылларыгар уонна бу аяр кукка аяр кут холбоһукка Национал оркестр салаячытыгар бу Николай Петровка итилерде элбэх артыыска элбэх ырыа партитуратын суруйан биэрэн, ону билэмнээн оонньуура диэн бу үлэ буолла. Үлэ. Онон мен кинигэ үрдэ улахан махтанабын. Этигиддик. Аха, ол сүгэ оннотон бу кэнсиэрги дьэ ыры үҥкүү кэрэйгетин быраханьыга болар турар эбитти. Онтон тугатай бу кэнсиэрги түрдээх үрдүк таһымҥа аһыаҕа диэн бигэ эрэллээхпин. Өссө даҕаны бу маннык үҥкүү кэрэ эйгэни өссө даҕаны маннык өрө тутаргыт олус хайҕабыллаах. Оннотон кылгастык бу эпирбит бүтүүтэ бағаһан ағытын көрөөччүлэр битер. Аты күндү көрөөччүлэр, ити эппитим курдук хассын кэнчээри оҕо образцовой заслуженный коллективын арсарга атырбыт концерын кэлэҥҥит көрүн, күндү ыдьыт буолун, барыгытыгар үтүө ханааңыр дестин дьоллоох буолун дорогой. Сассын таханан ол аяр кутторун орбут сүддэ улахан элбэх фото выставката болар. Тагонна фотоальбом орбуттара, бес альбом улахан. Оны көрүөхтара, аны кинени көрүөхтара. Тагона битекка темен биһиги баска президентер Михаил Ефимовичке сүрдэ мактанабын. Аха, жа олус үчүгеттен кэлбикитер барга мактал. Ол курдук оттон күндү көрөөччүлэр битин бүгүнгү эбиирге биһини кытта биирге болбуктуар барга макталбытын тиэрдебит. Көрсө кадери.